Bahai tongbailai joto ani bayapsong, takhuk tei bukhuksong. Kha khlai nok jotono kaham no tongbainai hinwi haino hai nwng bwskango nini mobile screen o kok thai thani sanani bagwi haino hai ma phaipikha. So please comment khaidi sabso phaikha ani live stream bo, tai ang joto bayapsongno belai no hambai ani live stream bo phaimani bagwi joto takhuk tai bukhuksongno. Please comment khaidi sabso phaikha kisa ani live stream bo. So, bayapsong, takhuk tei bukhuksong, sabso phaikha, please kisa comment khaidi. So, hi, hello guys, hello. Sanja kaham, sanja kaham joto ani bayapsongno. Bahai tongbailai, please comment khaidi sabso phaikha. Onek dini pore tini haino second time ani live phaipikha ang. So, hello guys, hello, hi. Bahai tongbailai joto ani viewers song, takhuk tai bukhuksong, joto ani all of viewers song, hi, phai kaham joto viewers songno ani live stream bo phaimani bagwi belai no hambai. Hwnkhe phaidi chwng tini kok thai thani salainai ani live stream bisingtwi khaiwi chwng jotono pal baksa khai kok salainai. So please comment khaidi sabso phaikha ani live stream bo. O viewers song, tako hi Jiten Debbarma, hi, hello Jiten, bahai tong da Jiten, kaham da tong, please comment khaidi. Boroni wngkha, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi paiphlaiya hambai yapharo nono. Da Jiten bahai tong sagradi, please kisa comment khe sagradi, kaham da tong. Tai sabso phaikha, please comment khaidi. Jotto ani bayapsong takhuk tai bukhuksongno belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, tai amo bwsa kok, tini kok kaham ya chwng share khainai ani live stream ni bisingtwi, live video ni bisingtwi khaiwi. So, joto bayapsong, please sagradi bahai tongbailai. Jiten kaham no tongo. Okay, dara belai no hambai. Bo jang kha dara para hinkhe please tei baki rok bo comment khaikhe kisa. Sabso phaikha ani live stream bo chwng kaham hamya tini kok sanai ani live stream ni bisingtwi. Hinkhe da Jiten please like khai, kokhe bo like khai ridi. Tai ani channel o kwtal hinkhe bo subscribe khlai ridi kisa please, jotono koi jao ani bayapsongno. Takhuk tei bukhuksongno hi, hello guys. Bahai tongbailai Jiten Debbarma Mandai. Okay, okay, dara belai no hambai. Bahai rok tong, tom rok khai tong tabuk, chini Tripura ha o bahai choli tong tabukni present situations. Chongbari rok to, 1 minute do, chongbari rok to paibai kha. Hinkhe tabukni present situations bahai choli tong chini Tripura ha o, ang to Tripura ha o tongya, ang out of state o tongo. Hinkhe aboni bagwi norokno swngmani ta, baksa ba kisa confusion wng tongkha na ki Tripura ha o tongwi si, Tripura hani bepar o saimanya hinwi chongwi tongkha na amo rok. Hinkhe so guys, thank you so much, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi joto bayapsongno, takhuk tei bukhuksongno. Please comment khaidi norok bahai tongbailai, norok joto kaham khe tongnai, hasi khusi khe tongnai, tai safety precautions khai tongnai, amsukno amo khusi wngo. Hinkhe norokni hamkrai, chwng jotoni no hamkrai, tini ang saichung kaham wng tongkha wngya, but ang saichung naithok wngwi tongkha simi se wngya. Hinkhe chwng jotono kaham ma wngnai, jotono ma naithoknai, jotoni no healthy eba safety precautions khe ma tongnai, hinkhe se chini dopha kaham wngnai, hai da na? Hinkhe amoni bagwino chwng jotono pal baksa khe miliwi samungno chwng ma khlai lainai, hinkhe kaham wngnai. So, bayapsong takhuk tei bukhuksong, please comment khaidi sabso phaikha. Hinkhe video no please jodi like khai, like khaidi, tai ani channel o kwtal hinkhe ba subscribe khaidi. Subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video upload khaima loge loge nongthani notification sokpainani bagwi. Joto takhuk tei bukhuksong, please comment khaidi, bahai tongbailai Jiten, ang khe Karnataka o se, acha, acha, okay, okay, ang bo, mane, ang haino nwng bo, ang bo out of state no, nwng bo Karnataka hwnkhe ba, ang bo, ang khe UP o tongo. Hinkhe tei baki viewers song bo belai no nai tongo, but tamani tabuk comment je khlaijak ya, but ang koina muchungo joto takhuksongno comments khaidi, tai amo baksa phaidi chwng kok salainai kaham hamya ani o channel, education channel, chwng education category no twiya kheno chwng kok salainai, motivation kok no twiya kheno chwng kok salainai, bahai khe chini kaham wngnai, chini thinangno chwng bahai khe naithokgwi twlangwi mannai, eba chwng chini bahai khe chwng bo business no khaikha khe chini bagwi successful wngnai, chwng tamo yapri se khe chanai, amhai rok chwng kaham hamya ani live video ni bisingtwi chwng salainai. Hinkhe joto bayapsong please, ang koi jao, sudo nai simi ta tongdi, kaisa comment bo khaidi, tai like khlaidi ani o video no, jotono koi jao. Hinkhe jodi ani channel o kwtal hinkhe ba subscribe khaidi. So thank you so much, so, all of you guys. for coming my live streams. So thank you guys. Please comment कीजिए कौन कौन है. Do one comments and one like, please. May I request you all, my dear friends. So, bayap song, bahai tongbalai, joto ani takhuk tai bukhuk song North East students like, hi, hi, hello, hello, North East students, welcome back, welcome once again. Thank you so much, North East students, for like के लिए, one like के लिए, thank you so much. और बताइए, और कैसे हैं आप north east students? आप north east students जो लिखा है कि आप तिपरासा है या और अदर्स कास्ट का है? Kubui Langma YouTube, hello brother, hi, hello, welcome to my live streams, brother, कैसा है? Bahai tong sagrade, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai nono. Bahai tong, kaham rok tong sagrade tini. Tini bahai nini bo topic no tubui khe nwng tini ano questions khainai. Khaidi kono kok kwrwi je nwng ano questions khainai muchungma khaidi. I will try my best level. Nini bono reply rinani bagwi. I am good now. And you brother, yes, I also fine. I also fine. Very good. Thank you so much for reply. बहुत बहुत धन्यवाद। और बताइए आप कहाँ का रहने वाला है? North east students, आप कहाँ की है और आप तिपरासा है या अदर्स कास्ट का है, आप प्लीज बता दीजिएगा एक बार मुझे। To, guys, bahai tong joto ani takhuk tai bukhuk song, comment khaidi please, norokni comment ma hakai, norokni comment se mutabik kok ma sakha khe belai no khusi wngnai. Karbook, Karbook ni, ok, acha, acha, Karbook ni da ango, Karbook ni da nung. Okay, kok kwrwi, belai no kaham kok Riyang, acha, acha. So, thank you, thank you so much, ano live stream phaimani bagwi, takhuk nini mung tamo kha, please, ano khe sawi khana digade, nini mung khana kha khe ang belai no khusi nai. Hi guys, 19 viewers, thank you so much, ano live stream phaimani bagwi, phaidi chung kaham hamya kok sanai, chini dopha hamkraini bagwi, ano live stream o. Hwnkhe tabuk North East students likes, nwng to ano Riyang hinwi sao. Hwnkhe saimaya nwng ani video rok na rwnai, ang last time bo ang kaisa, mane chini Tiprasa, Debbarma, Gurpai, Jamatia, Riyang, tomo tomo rok hinwi je kok samani, amoni video ni twi rogo ang dui tinta video rok ang banokha, nwng nui ogo bo thangwi naidi, saimaya ani video no nwng, mane, positive da, Diken Riyang, okay, belai no, belai no khwnatok, nwng ani video no positive da nano eba negative da nano ang saimaya, but jekunu ang kok samani jaga o, just ani joto kok, mane ang chini dophani bagwi mangsa kok sao, dopha hamkraini bagwi, eba chwng keneke waraiyawi, keneke kaisa na kaisa chwng negative kok salaiyawi, chwng jotono, mane bo Riyang, bo Debbarma, bo Koloi, bo Jamatia, amhai kokno chwng saya karwi. Plus mane positive kok, positive to hai na. Okay. Hingke amtwi hai kok, amtwi hai wansuk lai kare chwng joto no Tiprasa. That means chwng Tiprasa, chwng 19 tribes, chwng joto pal baksa kaisa chwng kok sana nangnai. Hai diba na? Hingke o jaga bo Debbarma, bo Gurpai, bo Riyang, bo Bru hinwi chwng tong hingke chwng bahai khe chwng thansa wngwi tongmanai, bahai khe chini manthai sok khe chwng manai manai ba na, o kokno twi okno se ang kok sao ani video rogo bo ang. Hingke abo to himale chwng naidi, kaisa kono wansuk naikha hingke ang chwng jotono 19 tribe jodi bobo Debbarma, bobo Jamatia, bobo Koloi, bobo Riyang, Bru, bobo Halam hinwi jodi alada alada part wngwi tongkha hingke chwng tabuk thansa khe tongmani se, actually chwng tabuk Tiprasa wngwi tongwi se chwng buini tola o kulugwi ma tongo hai de ba na. Jodi chwng chini takhuk song bai no, mane chini jotono part, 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 part alada wng thangkha hingke, o borok bo chwngno teibo se musi rwma hai khe chwngno kaphiknai bwle na. Aboni bagwi se ang hai kono sao ki chwng tahani nini, nini, bini, bini hini tahani sanai ba chwng joto thansa ma wnglainai hinwi. Hai da, you are right. Okay, thank you so much. Belai no like khaimani bagwi. So please ani video no like khai di. Like khaini options maya khe ba saka o three dot tongo, dot, dot, dot tongo, o jaga click khai di, then yango like ni options manai tai like wngwi thanai. So joto bayap song, please ani channel katal hinkhe ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, joto takhuk tai bukhuk chwngno ang koinani muchungo. So tamni hwnmale because ang protek video upload khaima loge loge nong thani notification sogwi nani bagwi. So, nwng na naikha ang saimaya, North East students like nwng jodi nai khun khe bo naidi, ani channel o thangdi, visit khaidi, ani live ni, ang live video khaimani pore phano nwng thangwi konoi nai mano ani video habwi konoi ta. Tani male, jodi ang o jaga o kono kaisa hamya kok samani tong khe, nwng o jaga sawi mano ki nini kok belai no negatively kok sao nwng, nwng one side o kok sao, hai da na. Hingke ang last time o kaisa video banamani jeta, o wngkha bo, tai mane jeta, tabuk je chini Mizoram ni je phainai Bru bai je yango settlement tongnai Bru, borok baksa je walai laimani aboni twi ang video banokha. O jaga o kicha jaga, Kichang jaga ang one side ni kok sama hai wngjak kha, ang sak sak no ang replay khaikha video no bar bar no. Phiya ba amsuk boya, hinkhe o jaga o ang bisi bak no saka ki chini Tiprasa bai Tiprasa no miliwi se tongna nango, hai de bana miliwi se tongna nango, phan pal baksa khe se tongna nango, chwng jotono thansa khe se tongna nango. Hai da chwng tabuk phaimani, mane phaimani chwng chini Tiprasa phaimani malaimani chwng bisi jora siniya kho, tabuk chwng ek dui bosor ni bisingo chwng waraimung tongkha hinkhe buini bosongni borok rok chwngno, chwng bai chwngno teibo warai dina bagwi chai tongnai, teibo chwng bai chwngno nesle dinai, hamya samung khlai dina bagwi teibo chai tongnai. Hinkhe o kokno ang aphuru sakha ta. Hinkhe amoni bagwino ang o jaga kichang jaga mane kichang jaga ang one side phaising thangwi kok sama hai ma tongjakha. But joto abo chini borokni kok hamkraini bagwino chini borokni bagwino ang o kok sao. So thank you so much, thank you joto ani viewers rokno. So please joto takhuk songbo comment khaidi sabso phaikha ani live stream bo. Hinkhe comment khaidi, norokni comment mankha ang belai no khusi mannai. Tai ani o video no like khai wngkha ba like khlai di joto viewers rok, tai ani channel no kwtal wngkha ba subscribe khaijadi. Sabso phaikha comment khaiya khe ang bahai khe kok saimannai, norokni comment mankha khe norokni comment se mutabik se ang kok sanani muchungo, ani kok samani bisingtwi ani yakbo motogwi tongo kisa kisa. Hinkhe tamo khainai ba na mothogo hwnkhe ba ma pugo bwle. Hinkhe viewers song please comment khaidi, sabso phaikha norok comments khaidi, norokni comment mankha khe se ang kok sanani bagwi bwkha swlangwi phaio, norokni comments mutabik reply khainani muchungo kaham hamya. Emon comment khaidi ki taki jotono norok hamkrai wngnai aboni kokno twiya konwi yang yang ni comment rokno ta khaijadi, hinkhe abono ang koio. Phiya ba comment khaidi, norok comments khaiya ani live stream o to phaio bas, but comment khaiya, norok comment khaikhe ang belai no khusi wngjago. So guys, please comment khaidi sabso phaikha. So thank you so much joto ani viewers rokno, North East and Jiten, North East and Jiten, please norok toro tongkho ani live stream o, ano sakha khe ang belai no khusi wngnai. Reply rwdi please joto, Kishan Production. Hi, hello Kishan Productions. Hello Kishan Productions, kaisa hai nwng chini Tiprasa bai kok sanai na bo basa bai kok sanai sagra ano please kisa. Tiprasa bai kok sanai na Hindi bai kok sanai na Bengali bai kok sanai. Sagra de please, Kishan boroni wngkha nwng. Hi, hello guys. Please comment khaidi. Ani live stream phaimani bagwi kaham da tong? Okay, yes, ang tabuk buji mankha, that means nwng Tiprasa no. Yes, ang belai no kaham, nwng bahai tong sagra de Kishan. Bahai tong nwng, kaham da tong? So, thank you ani live stream phaimani bagwi. Video no kaisa like khai ridi please, ang nono koinai muchungo kaisa like khai ridi. Ta ani channel kwtal hinkhe ba subscribe khaidi, ani video rokno naidi thangwi konwi. Joto viewers songno ang koinai muchungo please comment khaidi, sabso phaikha ani live stream o. Norokni comment mankha ang belai no khusi wngnai, norokni comments mutabik ang reply riwi mano kaham hamya, hinkhe norok comment khaidi. Hinkhe but suduk nai simi tongkhai tongya belai na. Hinkhe comment bo khaikha khe ang belai no khusi wngo joto bayap song, takhuk tai bukhuk song boro tongbai laikha. So, hi guys, hi, hello. Kolomani jorao amsuk kolom bo jagao, mane, har 10 minute, 15 minute o ek glass twi kupulung khe nungya khe bwkha santi maya amsuk kolom bo. Ang kaham no dara, okay. Ang nini subscribe no, okay, belai no hambai ani subscriber ba. So thank you so much. Nini para boro wngkha, Kishan, please sagra de. Hinkhe nwng video rok play da khai. Nwng video upload da khana sakha de, nwng video YouTube da chalok, hinkhe ba ang nini video no ang support khlai rinai. Hello, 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 one, two, one, hello, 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 two like done, dene mere, dene mere, bere mere, mere bhai, mera baba, mera dada, mera kaka, mera dadu, mera jiju, kaise ho, khana kha liya hai kya? मैं आपका दादू हूँ, काका हूँ, दादा हूँ और बाबा हूँ, मतलब बाबू हूँ ना। बाबा भी बोला है तो बाबा भी हो सकता है, जीजू भी है, सब कुछ है भाई। तो मैं ठीक हूँ और thank you so much मेरा लाइव स्ट्रीम में आने के लिए। Ani para Bisramganj. Okay, belai no hambai, Bisramganj tongmani bagwi. Please, Kishan kaisa like khlai rigra de. Hinkhe, BM bhai, welcome, welcome, welcome. Ani live stream bo please sagra de bahai tong, nwng mairok chakha. So nwng tamo games thwng bai ano sagra de kaisa. Ang belai no khanana muchungo, nwng sob somoi no ang khanao, swkang bo nwng live video phaiya chwng sunglaikha. Hwnkhe tini BM tamo live video phaiya hinwi. Phiya ba ano Bindia saka khe bo tini game thwngna thango, khela thwngna thango hinwi sao. But tamo khela thwng abo ang saimanya kho. Ang muchungo khe, khanana muchungo khe nwng bumtwi hai games thwng. Hwnkhe nwng games no nwng bahai ma thwngjak. Mai chaya kho dara, akcha nwng mai chaya kho da. Ano da sung, ang le chakha. Hwnkhe, ani video no like khainani options maya khe takhuk tai bukhuk song saka o three dot tongo, dot, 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 click khaidi, then like ni options mannai. O jaga o thik o jaga mano like ni option, hwnkhe oro like khai ridi, hwnkhe like wngwi thanai. So ani channel o katal hwnkhe bo jotono subscribe khai di. BM bai please comment khai gari nwng please, ang nono sana muchungo nwng bo tomo games thwng tai nini bo games nini bagwi joto favorite. Okay, hwnkhe ang bo khoroksa sportsman no, ang sports ni twi no ang tabuk je jaga ang job khlai tongo, sports ni twi no ang job khlai tongo. Hwnkhe aboni bagwi no ang ani best khela football, okay, best khela football dara, okay, belai no kaham. Ang bo football belai no hamjago, agi chwrai phuru ang belai no thwngo football. Hwnkhe nono ang last time bo kaisa video upload khaimani jaga o to volleyball ni, volleyball ground nwng video chagoi upload khaimani hai ma tongo, tai jeta Khowai o nwng Khowai ni thang phuru thangno tei nwng kaisa video live video khai tei thaya da, o dino ta, hwnkhe aphuru ni ang video nukmani nini kaisa nwng volleyball nwng bo thwngya, but bui thwng tongmani ta, hwnkhe nwng volleyball thwngna bagwi da phaikha na o jaga o, na football thwngna bagwi phaikha na o jaga o, abo ang saimanya. Hwnkhe aboni bagwi ang nono tabuk ma swngkha ta. Hwnkhe je hok thwngdi, jesa phano nwng games khaidi, je games khai nwng abo nini first priority o games no ani hinwi nwng uansukdi. Hwnkhe amo bai nwng kuchugo kari, kaimano. Tabuk mone khaidi ang football thwngkha khe nwng amswk khe football ma, amswk khe nini bwkha o wngna nangnai khe nwng horo thupru phano se ang football imang nukna jat. Bujikha? Horo thupru phano se ang football imang nukna jat. Mane chukio tongwi phano thuya swkang ang bahai khe kicks bunani penalty wngkha hwnkhe, penalty jodi ang mankha khe ang bahai khe right corner o twlangnai na left corner o goal khainai ya ang middle twi goal khainai, bahai khe ang practice khainai, abono nwng uansugwi, mane uansuknani ma phainai nini thani hai da na. Tinta khela tongo, aphuru tongo, ang khe football thwngo dara, acha, acha, okay, nwng khe football thwngo na, it's okay, no problem, mane amswk khe dhyan khai thwngdi ta, taki nini nwng jeswk dhyan khai thwngnai, jeswk nwng step nanai, jeswk nwng kaham khai uansuknai, nogo tongno twi nwng football, ani logi football tongna nangya bwle ang game ni bagwi uansukna bagwi na, aswk twi nwng uansukdi, ki ang tabuk kaisa penalty mankha hinkhe, iba ang tabuk, tomsani tabuk ano kaisa borok jodi ball hoka, bwle ano ball pass khaikha, passing ball khaikha, hinkhe ani bwskango borok maknwi phaikha, ani opponent team rok, borok ano, ani ball no kasuna bagwi phaikha, but ang bahai khe ang phataro, mane ang bahai khe borokni hakchal twi ang carry khai twlangnai ball no, abono nwng nijibo nogo tongtwi bo nwng planning khe mano ta, mone khaidi nwng nokhlao kaisa football tongo, hai da, hwnkhe nokhlao nwng kaisa manwi beradi, hai da, bati phano beradi ba pathor phano kaisa beradi, hai da, uru kaisa, uru kaisa, uru kaisa, uru kaisa, hai khe beradi ta, hwnkhe nwng bono carry khainani bagwi practice khaidi, ang bahai khe ani yakungno yang phai tanai, yang phai tanai, abo to ang sana nangya actually, nok to sports player borok ba ani sarai teibo sio, just ang aboni kaisa explain khaimani se ang do. Hingke kok kwrwi, kaibono ang khlaina muchungo bo ang khlai dikha, ani kono chaya khlai jakhe bo nakarjadi ano, but practice khaidi, dara hai, dara, sadi, sadi, da Christian, please, sakhe dara ang khe hearing thangoi thungo ta, acha khela o 500 rang mano dara ang. Belai no kaham, mane nwng jodi nono kebo kaisa hire na hai thungo, er mane nwng football o onek kaham se nwng hai da na. Kaham gori buino no, mane nono hire rok na hoi tongo hai di ba, hwnkhe thungdi teibo. Tabuk nwng chongdi ki ano har match o 500 rang rio hai diba. Hingke uansukdi ki ano har match o 500 rang rio hingke amo ya. Har match o ya. Har tournament o ano umsuk khe ma painai. Mane ano umsuk khe man hanai abono masa tongnai nwng. Nwng chongo mane tini ang kaisa games thung hingke ano 500 rang rio. Hingke tini ang kaisa games bai se bwlai hingke khana o ani games kwrwi hingke ang rang maya wngnai. Hai da. Tei nini games thung khe ang rang manai. Ba tei nini games kwrwi khe ang rang maya wngnai. Kintu nwng tamo nini practice no nwng amsuk heavy practice khaidi, amsuk heavy practice khaidi, mane bui nono nahana se nangnai, bui nono phaidi khina nangnai, bui nono request ma khainai, bui nono appointment ma nanai ki phaidi ang logi ang baksa phaidi, chini team bo phaidi, chwng baksa, chini team bo habwi nwng games thungdi, amo hai khe nwng ma naharna, amo hai khe nwng ma thangnai ta, mane thangna nangnai jat, amo hai khe ma practice ma khainai, abo bahai khe nini practice jesuk kaham wngnai, jesuk nwng nini kicking kaham wngnai, jesuk nini carry khaimani kaham wngnai, jesuk nwng goalkeeper goal khaimani kaham wngnai, amsuk no nini bagwi kaham wngnai. Hello, Munai Michun. Okay, bye. Welcome to my live stream. Bai koto bahai tong sagra de. Belai no hambai, belai no kha swrangkha nwng ani live stream phaimani bagwi. So bahai tong sagra de. Hingkai amoni ama khe nwng jesuk bwkha khaya khe nwng nini practice khaya khe obo sudu khela thwngmani ma thuya do, abo sudu khela thwngmani ma thuya. Nwng chwng sak chaithok kha hwnkhe chwng jekono samung khai mano, hai da na? Chwng nok bising tongwi teibo chwng samung khai mano. Tabuk YouTube emon kaisa platform, abo bo kaisa nok bising tongwi teibo income khainani lama mano kaisa. Ei ama haino abo bo. Nwng nogo phaikha, nokhlao kaisa nwng nini ball tongo na, nwng ball tongkha khe nini nokhlao nwng hai hai khe nwng wngwi mano ta, mane practice khe mano, carry khe mano, bahai khe ang carry khenani, bahai khe ang dropping khenani, bahai khe ang kick bunani, bahai khe ang penalty mankha, bahai khe penalty no ang successful khlai manani, aborokno nwng practice khai mano. Hingkhe jesuk nwng practice khainai amsuk nini khela bo nini grow wngnai ta, ni bahai da amsuk nini success wngnai. Tai bui nono protek game bo ya, protek match o ya, nono protek tournament o nono bui paina bagwi chesta khainai, jemon IPL o gama hai khe bumsuk hajar khe painai, nwng tabuk chini tournament paiya sak, nwng chini match no nwng tongnai, but nwng bumsuk rang nangno 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 40,000 nini demand ni upore ama hai khe bui games painai, okay? Hingkhe aboni pore khe chini Dara saka, Dara Bel, Dara Del, Del si ani khela. Daily se ani khela tongo, ang se jora riwi manya, ano ringnai mang. Belai no kaham ang saimankha nwng waisa o nwng jephuru Telemura ni Khowai o thango, Khowai thango nwng football thwngwi phai hinwi samani, saphuru no ang uansukha ki mane kaisa jaga ni nwng tei kaisa jaga thwngna thango nini mane football o onek nwng develop si nini, mane onek kaham si. Hingkhe teibo practice khaidi, nwng teibo practice khaina nango nini, okay? Oi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7 to kunu 6 jora twi si. Check, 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 ha, hello, check, ang khnai tongo, check khaikha nini kokno. Koita o phaikha sa live o phaikha ang tabuk ani 21 minutes wngkha live YouTube phaimani bagwi. So, nwng tamo khai tong, dara ani YouTube no kisa nini subscribe no sagra di kisa, subscribe khai rwgani. Okay, belai no hambai. Na, poila ang nini video no ang check khai naigana ko do. Let me check your video. Ang nini video no ang check khai naigana ko. Ang nono bo phunuknai, biyang thaka nini Kishan. Okay. Okay, belai no hambai. Phiya ba ani live stream phaimani bagwi ang pore khe kaham, kaham nole. Kaham nole ang ba mai chaya khuta moi khe khakulu tai a. Okay. Khakulu tai a ba, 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 bai. Ano bo invite khaidi nini nogo, hingkhe gora tai, gora tai chicken baja, kisa ta gora. Gora mane tamo buji manliya bai, chicken baja khe to buji mankha ang, mane gora tai chicken baja, gora tai. Mane gora ni logi chicken, gora mane o wngo de, chuak no se bui gora hino, nok ni chuak rok no to je mai bai songmani. Abono da hingkhe bai sagra de please. Hingkhe oi BMW car new ID. O BMW car new ID. Acha, BMW car new ID. Okay. So BMW, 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 please, BMW phano wngtho, bai Dipali wngtho, Malabi wngtho, chini Kishan Production no baksa, bini video ang play khai tongo, ang naigana kho, let's listen. Omo nini video, okay? Kishan Productions, 71 subscriber, 73 videos, okay? Hinkhe, please jotono koijao chini Kishan Production no, norok jotono support khaijadi bini video, bo tamo video, tamo vlog manok nung, nung news channel o are ya bai. Bai nung tamo khaibo, omo nung saboni video rok rasa, nung nini vlogs banok di, nini vlogs ni video rok radi ta, hingkhe nijini vlogs video banok di bai do. Hai phano ang nini video no ang play khai tongnai bujikha. Iko mono ang full play khai tongnai. Okay, I will support you, okay? Hingkhe please, bini video no bo norok support khailai di bono bo. Hingkhe tabuk tamo sanai nini Kishan, nung bo BM Debbarma baksa support khai di, bo baksa bini live bo thang di. Malobi Vlogs tongo, bai Dipali tongo, pas, pas Malobi, nini com. Tamo pas dot Malobi dot nini com mar bolasa, nini com, nini com mar bolasa, buji manliya bai. Okay, Kisan join me, okay, Kisan join me, Kisan la, Kisan la chula da burui, okay, Kisan, I think Kisan to chala nung gana hemo tongjago, jehetu chalani bumung hai hinkhe ba, hinkhe to chala tai burui abole tamo matlab tamo BM nini kisa tamo hai do nung, buji mankha hinkhe ba, amo bagwi nung tamo chala da burui sai tong sio tabuk khai. Just joke se khai do. Hai mung saya so thank you, thank you guys. Welcome to my live stream. Please comment khai di ani live stream o phaimani bagwi. Joto bayap song ang ibi topic naitugwi manya, abo ang kono topic no tubui phaiya. Bai Malobi ni comment mar tong, tong phu. Acha, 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 bar ko, tom comment khe bo thajingo. Tamo bam bai Dipali, acha, aboni sakangni comment da nai nai bo. 1, 2, 3 hinwi samani da. Abo nukha na. So guys, thank you so much. Ani live stream phaimani bagwi BM ni, BM ni burui si, BM burui hinkhe, BM, BM ni burui si, BM, BM burui hinkhe si join khainai phu. Acha, BM burui, mane burui hinkhe si join khainai phu, chala hinkhe join khaina na, hai de ba na, acha. It's okay, no problem. So guys, thank you. Kisan bai join khai di. Do, Kisan bai join khai di. Okay, Kisan bai join khai di. Ani live stream phaimani bagwi joto ani bayap song, takhuk tai bukhuk song, belai no hambai norok jotono no. So, please comment khaijadi sab sab tong. Tini belai ani live stream mumsuk 24 minutes wngthaka, tak phano soi jon sat jon si live stream phai tong borok. Ani short video no si sao, sao W car hinoi, okay, Kisan E, okay, blue, okay, blue, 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 okay, tamo sanai Mad Editor blue. So, thank you guys, belai no hambai ani live stream o phaimani bagwi joto ani bayap song no, bahai tongbai lai joto takhuk tei bukhuk song comment khai di please bai Malobi, okay, hi bai Malobi, hwnkhe, please kaham hamya comment khai khe chini norokni comment se mutabik se ang kok sa, kok ma sakai belai no khuchugo. Kisan nini video no ang play khai tonijak tabuk bo bujikha, hwnkhe nini video ang play khai ta nwng jodi believe khaiya khai ang naising naidi nini video no ang play khai tonijak bini thaka. Iko, nini video no ang play khai tonijak do. So guys, thank you, BM nwng kaham da, okay. Nwng dara nwng khe, nwng dara nwng khe, nwng dara nwng khe, okay, to samaliya. Haiphano belai no hambai. So hi guys, hello, thank you so much, thank you so much, thank you, thank you guys. Belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. RB Music Hits, nwng tamo rok, tamo rok khaisa ang mungsa khlaiya. So abono haiphano nono ang belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. So please guys, please ang just remember khlai norok jotono. Video no chajak khe ba like khai di, sakao three dot tongo, dot, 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 click, then yango like ni options mannai, like khlai di, jodi ani channel katal hinkhe ba, please subscribe khaina bagwi ta pok di. EM kaham no nwng khe, okay, nwng khe kaham no, kisa no saka belai belai, kha bai hambai dara no, okay, thank you, belai no hambai, nono bo ani live stream phaimani bagwi, hai kheno nwng ano support khai di, amo nono support khainai, hai di bana. Give support, take support hinmani kok hai bono support khlai di, support mannai. Hingke it's okay, no problem, joto ani bayap sono comment khlai di. Hingke nwng khe tamo rok khlai tong RB Music Hits, please comment khai sagre ano. RB Music nwng YouTube da chalok ano sala, nwng YouTube video rok da chalok. Nwng YouTube rok da khlai please ano sagra di hingke ba ang nini channel thai kono visit khai mano tai ang buino bo recommend khlai mano do. Hingke joto bayap song takhuk tai bukhuk song please comment khai di sabso phai kani live stream o. Hingke Kisan ni, nini comment, nini message no ang pin comment o read gana kon je borok nono support khaina muchung khai borok nini comment thangna support khainai but nwng continue comment khai khai se bui bono no support khaina muchungnai. Phaiya comment khai di, mungsa mungsa kok no sungwi comment khai di, hingke se bui nuknai, bui tei bono no support khainani bagwi bwkha painai. Hi, hello Malobi, hello guys, welcome to my live stream, joto ani bayap song. Please bahai tongbai lai sagra di ano kisa comment khai di, norokni comment ma khai si belai no khusi wngnai, norokni comment se mutabik kok ma sa khai belai no chajago guys, please sab sab phaiya comment khai di. So guys, ani para khe Bisramganj no o. Acha, Bisramganj o Kisan ni para khe Bisramganj bo ano thajing no saka. Hingke tei baki rok bo nukbai khena Bisramganj norok bo Kisan bai no support khlai di please, koijao joto joto no no. Kisan bai no bo support khlai di, khoroksa no khoroksa support khlai khe sabo khainai bo. Dara Mithun ani kok khe hai si nini atuka khe paimani da, oh my God, paimani ya. Ani atuka paimani ya, ani atuka hwnkhe ang nijeno tikhlaimani. Ani yak ko tabuk phano dagi tongkhoro ang, ai kunu phano dagi hi yak kirikmani pura umo pura kuk kirik thamai kha ani mo. Usu sudu yak ma dakha ang. Bujikha, ang aboni kaisa, ang o dino vlogs bo banokha, ang o vlogs no ang danai ani tei kaisa channel o do, ang bahai khe kakha. Chini thani recommend tongo, mane wngo siri tongo ta. Yakhrai, yakhrik de himani, yakhrik da tomjani hin bono chini kok ang pogoi thangkha. Mane wngo bono close khe mano, kolok khe mano ta. Hingke abono ang kolok khe onek tusakha kawai kono, yakhri bai no kuchugo kawai kono ang tikhlaikha. Total ang 11ta atuka tikhlaikha ang 11ta. Aboni bisingo ang buino buino rohor pai kha ta. Hingke tani mane ang bo aswk nogo twi manglak, ang tubla thangkhe bejar bai lama rogo na. Hingke abo bo ang buino di rohor paikha, hingke ang khai joto tabuk mangnwi se makham tongmani masa uskango birwi thang paikha. Ang bono birgra nai tongmani. Hingke boroni nwng bo mar tongo hai se, ang mar no tongo, belai no mar na. Dara nini para biyang sa, ani para de, ani para hingke Komolpuro do, ani para Komolpuro. Tai nwng tamo samung rok khlai, please sagra de ano, Kisan BM ano masa do. Okay, masa do. No, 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 never, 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 never. Ha, ang ano masa atuka ang 10,000 taka di painani hinphano ang painai jatsi agi o amsuk hamjago. But omo hwnkhe ang tei kemoni de, omo ang o jagani nogo twlangnai, jesa khe phano ang nogo tubunai ang phatak phuru hwnkhe. Jesa khe phano ang nogo tubunai, ang oro aswk bono ang kok khana dinai, tabuk amsuk kok sanai, bini bagwi ang saiman. Hwnkhe mane, dal, grapes, bread, amhai rok ang bono chari o ekdom, ekdom mane bini bagwi ang ta joto kisu. Hwnkhe so please, please comment khaidi sab sabo tong ani live stream bo, tamo saka tabuk, khukui, khukui naphi nai ang. Khogoi naphai nai, khogoi. Well, khogoi naphai di, kok kori, khogoi nai ma khe ba naphai di. Bujikha, khogoi nai mano, jodi nini power tong kha, jodi nini himot tong kha, nwng ano phunuk di. Ki Mithun ni, da Mithun ni atokano ang khoknai no khoknai. Ang je dino bini atokano ang khogoi mano, o dino se ang khoroksa successful borok wngnai. O dino se ang khoroksa successful sikok wngnai hinwi. Bujikha, sikok emon sikok khai di, mane borokno challenge khai khe sikok khai di. Akhano chikon mikon manwi no khogoi kunu phaida kwrwi, kintu kaisa atoka khonani abo chikon mikon manwi ya, abo onek kotor se ani bagwi hwnkhe. Hai da, hwnkhe nokni tok to chwng paio butharo chao, pai butharo chao, dam to kwbang phano kunu matlab kwrwi hai de ba, kaisa atoka to onek, onek sob, jekunu jaga o manthok ya bo, hai de ba na, onek kimti se. Kaham munai, full watching, sabdan. Okay, Kisan munai, Kisan munai se bole. Kisan munai, okay, BM nini para biyang sa, okay, BM nini para biyang sa, o comment khai di, please. So all of you guys, jotono ani video nai tongnai takhuk tei bukhuk song sab sab tong, please ani live stream bo comment khai di tini, ani video no YouTube tamo recommendation rohoi da sido buino recommend bo rohoi da sido ang bogeno thangya borok se phaiya. Ani live stream borok se phaiya tini. Borok rohya na ta. So, please, sab sab tong, sab sab tong live stream o comment khai di, please, belai no hambai. Ani live stream phaimani bagwi joto bayap song, takhuk tei bukhuk song. Hello guys, hi, hello, ang kisa tola o naikhlai ma tongkha do. So aboni bagwi norok mind ta khlai di. Four views, only four views. Oh my God, oh my God, four views, so four views, naikhe na. So, hi, hello guys. Sab sab tong live stream o please comment khai di. Ang kisa mobile line mani ta kisa mobile o, hwnkhe o jaga o kisa timing rok set khaimani. So guys, sab sab phaikha please comment khai di kisa like khai bai di jotono i dara, okay. Like khai bai di. Okay, BM bai nwng toro tongo sagra di. Nwng toro tongkho ani atoka nana hwnkhe nwng sadi please. Nana hwnkhe sadi ur phaina phaidi ang nono free khe rwnai khongna nangya do. Khongna nangya nwng phaina phaidi. Ang nono sanai address, wngkha UP o phaidi, UP o phaikhana rail station o phaikhana ano phone khe sadi ang nono phaina phaina hwnkhe nwng phaidi ta. Atoka jodi nana muchung hwnkhe ang thani atoka kwbangma tongo, nwng koita atoka twlangna muchung, 10ta, 15ta, bwswk twlangna muchung. Kana kana o jaga o aswk kwbangma se tongo. Ang saka bole ani atokano ang room bisingni phataro se tikhlai manya do. Room bisingni phataro tikhlai kheno bui pura atoka asta kwbangma chirikhok lai. Tei khe bo buini kok swrwngkha hinwi ang bono phataro tikhlaiya. O jora jora o kisa kisa ang tikhlaio. Hwnkhe ang besibak no bono nok bisingo no dai tino, room bisingo no daui tino, tang ani room o no daui tino. Tani bole phataro okhol kha hwnkhe no tei kubuni atoka rok phaio. Hwnkhe kana kini atoka akhano bilwi tong bole na, hwnkhe borokni kok khanamano bujiwano, ani kok khe buji glak hinwi ang phataro tikhlaiya, amsuk atoka bango oro. Hwnkhe guys, sab sab phaikha, please kisa comment khaikhe di, norokni comment se mutabik se kaham hamya ang kok ma sanai, kok khananai, please do koina muchung joto ani viewers takhuk tai bukhuk chwngno soijon, satjon, charjon, pachjon, soijon, satjon, charjon, pachjon ani live stream o tini. Tini YouTube tamjani recommendation rwya na. So guys, bahai tong joto bayap song ani churai, ani churai rokni school o 3 days bon he. Ani churai rokni school 3 days bon he. 3 days bon he. Tamoni bon ba nini charaini school 3 din bon tamoni ba ang, nwng ano atuka horya phano bachwi no sankhe mano nwng ta bachwi, nwng ta bachwi sabo tabuk phano nwng jephuru bachwi bai malainai aphuru no atuka bo tubo nai ta. Okay, phaina phari nwng ago, ngo, phaina phari nwng nini bachwi baksa tabana di. Ngo, nwng malainai, salsa malainai tabana di nwng. Bujikha? Malainai aphuru phaina phari nwng. Tlango mankha khe nini bachwi thani tlang manani kwrwi. Haida, dara ang kaisa news channel khulukna muchungo. Okay. Khuluk di, no problem. News channel khuluk mano, phiya ba news channel khulukna thangkha hinkhe belai no kaham, but kok bo rwna nango, tai kaham samung bo tangnani nango do. Kaham samung tangna nango, yaksi yakara guru yakara nwng jodi news channel khulukna muchungkha khuluk di. Hai dana. Kintu ang khe nono sanai news channel ta kwbangma se tongo chini Tiprasa ni, khulugwi kunu phaida kwrwi, bisik naijak glak. Nare naijago, but amsuk income to muskil ta. Jodi nwng informative YouTuber wngkha khe, informative tabuk chini Tripura o amsuk kwrwi kho, ang bo nije bo planning khai tongo informative channel khulukna da sano ba ani o channel twi ang informative video no upload khaina da sano, but Ang ani bokhorok kaisa kaiya informative, ang boroni information tikhlainani abo ang uansugwi se paiya wng tongkha tabuk. Hinkhe abo hai rok jodi khaikha khe belai no kaham. But nwng je uansukmani jodi khlai mankha khe ang news channel ang khuluknani hinoi. Nwng kaisa team thumdi hai da na, ekjon duijon sachung bai nwng mungsa khlai manya wngnai, kaisa team thumbai khe nwng samung khaidi. Okay, hinkhe no khlai mannai ta. Khlai di nwng chaituk di, amo hai khainani bagwi, ang to nono ani torof se to yes no hinnai. Bujikha? Hinkhe BM tam saka, Mora Kupal Kuar, ha, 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 BM no, okay, thank you. Okay, guys, ba sab sab tong, please comment khaikhe ani live stream bo joto bayap song. Noi jona, tin jona belai no onek kom khe belai no chaya wngkha. So only three likes tabuk jodi tin jona like khaijak. So jotono ang koina muchungo norok jotono like khaidi ani video no. Sab sabo like, je like khai ko please like khaijadi joto takhuk tei bukhuk chwngno. Tai like khema loge loge ani channel no jodi katal hwnkhe ba subscribe khaidi. Hello. Hi guys, bahai tongbai lai please jotono. Joto bayap song bahai tongbai lai please comment khaidi. Tripura haste o tabuk bahai choli tong. Norok jotono kaham hoya please comment khai sagra di, norokni comment ba khe tang belai no khusi wngnai. Thank you so much jotono ani video no like khemani bagwi tai comment ba khaijadi, norok comments khema khe ang belai no khusi wngnai tai norokni comments ni mutabik ang norok baksa kok sanani bagwi bwkha bo phainai hai diba na, but norok comment khaiya hwnkhe ang boroni kok sanai ba. Saichung le amsuk phaimaya wngnai. Hello everyone. Okay, hello everyone. Malabi Kitchen phaijak kha. Bodli khai khai. Malabi Kitchen and Malabi Vlog same to same no. But tamo jani bodli khai khe phaikha seven view, seven like. Belai no, dara nwng tabuk Swrangchati TV o samung khai tongo. Acha, ang tabuk, acha, acha, dara ang tabuk Swrangchati TV o samung khai tongo. Okay, khaidi, belai no kaham kok. Swrangchati o khaidi, nwng to tabuk katalok si gana, nwng jodi kacham khe ba, tongri khe do, kisa bukungo, tamjani, asa bukung moto tongkha. Tabuk Swrangchati tomo, je Swrangchati ni owner, do, hinkhe tai bini bongrok je samung tanai, prai borok no ano siniwo, joto news channel no ano siniwi tongo, hai diba, hinkhe tei baki hinkhe tamo nini Kok Tripura wngthok, Dongur TV owner wngthok, ya, nini tamo samani Chini Khorang ni wngthok, jotono ano prai borok no ano siniwi tongo. Hinkhe ang joto baksa no ang bo samung khlai kha agi rogo. Samung khlai kha bolte media ni logi ang samung khaiya, borok bolte ani logi o media rok thango ta, ang chwng je jaga thango oro thango ta, chwng ang jephuru nogo phaikha hinkhe chuti rok phaikha hinkhe aphuru kuno jaga donation ni bagwi rogo thangkha hinkhe hai na. Damithuni bwrwi sabo tei ang koino sungliya, ang kebono sungliya. Koi ano saya. Jephuru ang bo bai malainai, aphuru joto bachwino ang sanai. Norok joto tatal hinoi. Okay, norok joto tatal hinoi na. Sade nini bachwino nwng je masa kusu kudu di. Tamjani sido nini bachwi saya, bobo saya. Sanai bobo no hai rwna. Yes, BMW sungdi. Mithun no bo tamo saya. Okay, Mithun bo tamo saya. Bua wari phurungkha, joloi phurungkha no. Hi guys, hello. Please comment khaidi, subscribe tongkha live stream bo. Kisan Prochana hai phano ang nije channel khulukna muchungo to. Okay, nwng jodi possible wngkha ba khulukna muchung khe ba khuluk di, no problem, kaham kok no. Hai da, bui jotono khuluk laio, nwng bo khuluk di. Tabuk khoroksa borok yang coverage khaima khe nwng o jaga coverage khai di thangma kore na, joto kabang aswkno kaham wngnai. So, aboni bagwi no khuluk mano, no problem. So guys, bahai tongbai lai tei joto ani viewers song, takhuk tei bukhuk song, please sagra di bahai tongbai lai norok. Comment khaidi, norokni comment ma khe ang belai no khuchugo, kaham hamya. Jodi norok motivation comment khai khe teibo kaham wngnai. Mora Mithun Yonggula, ate ang to Yonggula no, ang Yonggula belai no hamjago, ang Yonggula bahan chao, ang Yonggula bahan belai no hamjago. Okay, ang tamjani kaisa notification phaimani nukmani tabuk. Okay. Ang yongla bahan belai no hamjago, bujikha ani bwsak bo yongla hai no wngkha na. Ani body nai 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 nwng yongla hai tongbai, bujikha body khuluk hwnkhe nwng nukhe kiri khalnai. Bujikha? Hwnkhe BM Good. Okay, BM Good ni sai tongkha. Hwnkhe so please, please comment khe sab sab phaikha. Ani tei kaisa nwng, ani tei kaisa channel sai mankha nwng BM, yo, BM bai. Ani tei kaisa channel Tiprasa Mithun hinwi channel tongo, o jaga thangdi visit khaidi ayang twi, hwnkhe ayang thang visit khaiya kunoi nwng naidi. Hi guys, welcome to my live stream, please comment khaidi, kaham hamya kok sadi, please amo baksa comment khaidi, nini comment ma khe belai no khusi wngo. Hwnkhe guys, hwnkhe amo por khai tei tamo, BM nwng ani Tiprasa Mithun channel o join khaidi thangma kunoi habwi bujikha da? Buko hino, tamno buko nwng sa, nwng ani tei kaisa channel nwng saimaya khoro tak phano, BM nwng. Nwng ani channel saimaya kho da, tak phano ang nono block rinai, nwng nai ri do. Ang comment khe ano kaisa tabuk, buji khe da? Hi BM hino sinai ang tabuk. Okay, komo ani tei kaisa kwtal, amo ani tei kaisa channel. Ang o jaga o tabuk phano ani vlog ni channel da eko, but ani games ni mangsa ang dawi tongkho. Hinkhe o jaga o thang konoi nai nai di, o hi BM hino swimani je Tiprasa Mission abo ani no, ang bo operate khaio duita no do. Hinkhe guys, thank you so much. Hinkhe please comment khaidi sab sab phaikha ani live stream bo, hinkhe belai no hambai joto bayap sono takhuk tei bukhuk sono phaikha hinkhe belai no khusi wngo tai comment khaidi ang tini, norok comment khai khe norokni comment motobi ang reply rinani muchungo, kuno topic no to tubui phaijakya. Hinkhe daily to kaisa topic to tubui phaiya belai na. Hinkhe hordi, hinkhe tamno hordi hinkhe ang saimanliya. Iko thangwi naidi o jaga, oi BM ani channel subs khaidi. Okay, bini channel bo subs khaidi po. So thank you guys, jotono no hambai aphuru ani live stream phaimani bagwi. Please ani channel kwtal hinkhe ba norok subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaijadi. Joto takhuk tei bukhuk sono ang koinani muchungjao, please jotono no. Hwnkhe tai channel o jodi video no like khe like khaidi, like khainani options maya hwnkhe saka o three dot tongo, dot dot dot, oro click khaidi, then yango like ni options mannai. Hwnkhe Malvi Vlogs comment khaidi please. Hwnkhe chini biyang thaka tabuk BM bai toro tongkho, please sagradi, Kisan Debbarma toro tongkho, please sagradi, comment khaidi please joto bayap song. Tabuk chini Tripura haste o bahai choli tong, Tripura haste o tabuk kha kwlai belai no weather bo belai no kutung wngkha na. Yango UP bo belai no kutung tabuk, belai no tungphlai tongo ekdom, mane salo je labour rok kam khainai borok se kam khaimaya amswk kutung o jaga o. Ang tongkho dara, okay, belai no hambai, comment khaidi please, nwng jethu comment khainai amswk no, amswk bui bo nono follow khainai, hwnkhe bui nono follow khaikha hwnkhe amswk no bui chongnai khe nwng support khainai, bui nini channel no bo subscribe khainai. Kisan Munai return, okay, Kisan Malvi Vlogs bo nono subs khlaikha, bo nwng bono return khai ridi do. Hwnkhe thank you guys, joto ani bayap songno, 23 viewers ani live stream phaimani bagwi please comment khaidi, join me Kisan, okay, Kisan join khlaidi, hwnkhe norokni kaham hamya, okay. Hwnkhe tabuk belai no weather bo change wng tongo tai belai no tungmani jora. Hwnkhe norok je jaga o tabuk mone khaidi kaisa jaga ni tei kaisa jaga thangkha hwnkhe o jora rogo uma tamo kera tirok sa kirok tirok bo. Naidi ta nwng, tamo naya, tamo naya ba nwng naidi ta kera tirok sa. Pura video watch khaidi, full video watch khaidi, bujikha ani news channel tei kaisa join me, okay. Hwnkhe mane satungni jora, hwnkhe amswk satung rogo ta okholai di norok joto, jotono do. Hwnkhe agini jomana o le chini nana daburani jomana o eba chini ma baba song le ekdom satungo, watui o, pramtui o okhoroi tongmano no problem to. Agini jomana, tabukni jomana onek parthokko tongo na. Hwnkhe aboni bagwino tabuk hwnkhe chini bwsak ekdom plastic, plastic bwsak hai chini. Chwng bwswk satungo tongo miya, bisi watui pramtui bo chwng tongo miya, chini sori nosto wng thango. Hwnkhe aboni bagwi jotono no satungni jora hwnkhe tamo nwng sati rok tuya konoi okholna bagwi chesta khaidi ba logi o twi botol rok tuya konoi okholna bagwi chesta khaidi. Hwnkhe joto bayap song, please kaisa comment pori nai kho, good da Mithun, tabuk khe Tripura ni wansa rok ses hai se. Ses hai ya, hwnkhe kok kwrwi ang nogo phai tongo tei 2 years ni pore, after 2 years ni pore ang nogo phaikha hwnkhe aphuru ang kaisa institute khuluknai martial art ni do. Phiya ba ang tabuk bo martial art no ang khuluknai, abo tabuk ang decide khaiya kho. But tabuk ang chaitogwi tongo ani jeta students tongo borok to tomani MMA bo khaio, ani students ta, ani students ni bini students tabuk international thungwi tongo tabuk martial art o, bujikha? Hwnkhe BM kerasi, kerasi ke, kerasi ke mal phaio, BM nono nugoi. Tamo BM kera, BM kerasi, kerasi ke, tamo kerasi ke mal phaio, BM nono nugoi, tamo jani saka nwng bujile kaham khe comment khaidi. Hi bai Malobi, ang nono join khaijak, ang nono join khaijak bele nwng comment maya de, okay Malobi Kitchen maya, okay maya bo. Thank you so much guys. Ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. So ani live stream phaimani bagwi norok jotono no ang koinani muchungo. Please ani channel jodi katal hinkhe ba subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge, subscribe khaima loge bell icon click khaina bagwi ta pokdi, jehetu ani bo education channel, motivational kok sao, hwnkhe amtwi hai jekono somoi video viral khaikhe nongthani loge loge no poila sakang nongthani notification sokainai bogo. Belai no hambai joto ani viewers takhuk tei bukhuk chwngno, please norok comment khaijadi, norokni comment mankhe norokni comments mutabik kok sakhe ang belai no khusi wngjago, but norokni comments mana nangnai ang joto ang protek dino no kaisa kaisa topic no tubui phainani bagwi ang belai no mane kosto manjago sak sak no ta. Hwnkhe jorao nongthani bo ang topic mana nango, nong topic no mankha khe norokni topic ni mutabik ang reply bo rinai muchungo. Hwnkhe je borok rok je takhuk song ani video rok naiyakho ba thangdi naijakdi norok jotono. Hwnkhe tai please norok jodi video no, channel no, video no jodi norok like khaikho hwnkhe bo like khaijadi. Like khainani options maya khe ba saka o three dot tongo, dot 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 oro click khaidi, then yango like ni options manai oro click khaidi, like wngwi thangnai. So belai no hambai joto bayap songno takhuk tei bukhuk songno ani live stream phaimani bagwi. So please ani channel no jodi kwtal hwnkhe ba subscribe khaidi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi. Joto ani bayap songno belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Chini Tripura o haste o bahai choli tong tabuk norok bo saigari kisa amo khnana muchungo, ang jehetu Tripura ha o tongya tabuk, out of state o tongo. Tei tabuk tungphlamani jora tungwi tongo, hwnkhe chini tabuk chongmari rok paikha, tabuk to genuinely normal no wng tongkha na Tripura ha rok bo na. Ang subscribe khai rikha Malvi Vlogs no, okay, Malvi Vlogs 799 no, okay, belai no kaham norok, amhai kheno khoroksa no khoroksa support khailai di, hwnkhe vlogs banok lai di, tei kaisa kaisa support manwi no kuchugo kalaina bagwi chaitok di. So thank you so much ani live stream phainai bagwi joto phai tongni tabuk 40 viewers rokno, norok please comment khaidi, norok kaisa kaham hamya comment khaiya khe norokni comments ni mutabik ang kok sakhe belai no khusi nai, tamoni hwnmale comments ro emon amhai comment khaidi, taki norokni comments no twi ang reply khaikha hwnkhe tei je tabuk 45 borok nai tongo, tei in future o je borok nainai borokni bo kaisa motivate wngnai, amtwi hai kok no twiya konoi, kaisa business no twiya konoi, ba bahai khe chwng business no chaloknai, bahai khe chwng dukan khuluknai, YouTube bahai khe chaloknai, obo hai rokni comment rok khaikhe belai no khusi wngnai do. Karate phwrwng khe rang busuk nanai dara nwng, ang bo kisa swrwngna muchungo. Nwng bura chawi thangkha, tabuk nwng karate swrwngwi nwng kuno manani kwrwi, nini bisma bainani simi si pala tei kusa kwrwi. Okay, hwnkhe nwng jodi tei after 2 years ni pore jodi nwng karate swrwngna muchungkha hinkhe nwng tabukni simi no exercise khaidi, thik khe exercise khaidi, nini yakung yakno nwng ekdom flexible khai tongdi tabuk simi no. Hinkhe nwng tei tabuk simi no flexible khai tongkha hinkhe nwng jephuru ang 2 years ni pore nogo phaikha hinkhe aphuru nwng kaham kheno practice khai manai, kaham kheno karate rok nwng swrwng manai. Hai de bo na, hinkhe BM, hinkhe aphuru khe tamo saka, BM da Mithun ni bwrwi sabo sadi mora, mora khikrok suya Ayush ni dal, okay, mora khikrok suya Ayush ni dal pho, okay, i hambai kisan, okay, ang bora, ang bora, ang bura, okay, ang bura, BM 5000 nao bo, nao bi, acha, 5000 nao ang i, hwnkhe so belai no hambai, 52 viewers, norok joto viewers rokno ani live stream phaimani bagwi, please norok kisa no baksa bo join khaidi, jotono je join khaijago hwnkhe ba tai please comment khaidi norok, norok comment khaiya khe ang tamo sanai, ang bahai khe kok sanai, norok comment ma khe se norok comment se mutabik se ang reply dina bagwi bwkha phaio kaham hamya je kok sana muchungo hai da o BM dara khai, dara khai riwano, okay, o BM dara khai riwano, okay, norok khailai di, khoroksa no khoroksa support khai di. Tei joto se khoroktham tabuk chwngno o jaga comment khai tongnai, nai tongo kwbangma no, please comment bo khaijadi. 5000, yes, 5000 per month nao ang. Okay, nwng jodi swrwngna muchung khe 5000 per month, 5000 per month hinkhe ba 10 jona hinkhe je o mayo kwbangma chwngla 50,000 wngkha ni per month income hai da na, hinkhe onek se kwbangma wngkha. So amsuk ya, hinkhe so please ani bayap song takhuk tei bukhuk song please ani channel kwtal hinkhe ba subscribe khai di, hinkhe subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pok di, jotono ang koinani muchungo. Jodi ani channel kwtal hinkhe tei ani video no jodi chajak hinkhe ba norok kaisa like khai di, please like khainani options mai hinkhe ba saka o three dot tongo, dot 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 tongo, oro click khai di, then yango like ni options mane like khai di joto bayap song no. Tei abo loge kaisa comment khai di, comment khaiyawi live nainai rok khikruk suya mang se. Haiya, hwnkhe abo to haino, but comment khaina nango, kisa no comment khaikhe je belai no kaham wngjago. Tamo je nai tongnai bo khusi wngo, hwnkhe kok satogo na, ang bo kok satogo tamo hai je kok hwnkhe. So tei baki rok ani dear friends rok bahai tongbai lai. Joto bayap song takhuk tei bukhuk song, please comment khai di. Hwnkhe tabuk Malobi Vlogs bai comment khai di, please, Malobi Vlogs. Hwnkhe BM bai, sari nwng tabuk tamo rok khai tong, nini games rok bahai choli tong tabuk nwng. Nini football no twiya khe nwng tamo aim khai. Football no twiya khe nwng tomo aim khai, nwng bumsuk success khlai da mano football no twiya kono ano sadi please. Mora Malobi Kupal Kuar, okay, Malobi Kupal Kuar. Nwng nini games no twiya khe nwng bumsuk age o bumsuk bwskango nwng thangwi mano. O kokno sadi please, BM bai. Nwng chaitok di jesuk, chaitok di nwng jesuk bwskango thangma hwnkhe ba kaham kokno nwng chaitok di, kaham khe bwskang thangnani bagwi nini football no twiya kwrwi. Ang nogo phaiya khe ang bo thangnai nini nwng football thwngmani jaga rogo, nini games rokno ang nainai. Hai da, ang to proud wngo nini upore, nwng kaham kheno game thwngnani. Sabo sabo karate swrwngnai sabai di, okay, sabo sabo karate swrwngnai sabai di. Okay, je karate swrwngnai bo yang twi comment khai di, ang kaisa pin comment o kaisa comment khai rwnai do, ani kaisa channel ni, okay. Okay, sabo sabo kickboxing, okay, sabo sabo kickboxing swrwngnai. Swrwngnai. Subs khlai di, please. Okay, hwnkhe ang tabuk mono ang pin comment ekbar ready kena kho. Hwnkhe thank you so much all guys, sabo sabo kickboxing swijak tongo. So, 57 viewers, thank you so much joto ano bayap songno, please, phaikha jokhon kaisa like bo riwi kwlang di, tai ano kaisa comment khai di, kok sung di, amo baksa amo kok sa di, chwng kok salai khe belai no kaham hamya kok salai khe belai no khusi wngnai. Ang o jaga o phungni simi sairik jora chwng Hindi kok sao, Hindi kok sao, Hindi kok sao. Phungni simi sairik jora. Marungkha, marungkha Simon Marak, marungkha. Hi, hello Simon. Welcome ani live stream phaimani bagwi bai, bahai tong sagra de. Belai no hambai Simon Marak. Bobono marungkha hinwi ano sakang buji manliya. Sadi mar, bobono marungkha do. Kisan in, okay, okay, belai no hambai Kisan. O Tiprasa Mithun channel bo subscribe khai di. Hingkai Simon Marak Tiprasa Mithun ni channel bo subscribe khai di, thangwi search khai di. O jaga o tabuksa jora hwnkhe bo martial art ni video rok dao, martial art ni techniques rok dao, hai deba na? Hwnkhe thangwi naidi kisa ani ano kosol hai rok nuknai norok, hai deba? Hwnkhe tei bayap song sabo sabo tong, please comment khai di ani live stream bo. Norok comment khai khe norokni comment mutabik ang kok sakhe belai no, belai no khapang swlangwi phaio. Kaham hamya comments khai di. Hwnkhe norok, norokni comment ma khe belai no ta kaham wngo. Hwnkhe jotoni comment ma khe jotoni kok bai no comments mutabik kaham kok sana muchung. Susmi Official se, "Hello monai, hi bye, welcome to my live streams." Belai no hambai. Karate tai kickboxing hinkhe mar rok. Acha, acha, karate tai kickboxing hinkhe mar rok, okay. Mar no ang to charai phangni simi se ang o kamno khai phaio hai diba na. Jephuru ani age 10 years wngkha na, ang jephuru ani age 10 years wngkha, aphuru simi ang kickboxing khaimani. Hingke ang jephuru ani age 18 years wngkha, 18 years wngkha matro no ang chakri, ang job manwi thangkha ta. Hingke ani game ni twi no ang job bo mano, games ni ani national certificate tongo, international seminar tongo, aboni twi no ang job bo mankha, hingke tabuk ang kisa ang break nawi tongkha, hingke tei ang tei 2 years tongkho, tei 2 years ni pore hingke ang nogo pension phainai, ani job ni yakarwi ang nogo phainai, hingke ang nogo phaiya khe aboni kaisa ang katal khai institute ang khuluknai, martial art ni ta kickboxing ni phano khuluknai, yakhaba MMA ni phano ang khuluknai, hai diba na hingke abono ang try khainai ani best level jora twi ang kaisa institute khuluknani bagwi ang tabuk simi no uansugwi tongo. Bai Susmi bahai tong sagra de do ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. 8 like done, thank you so much bai, belai no hambai like done khlaimani bagwi. Bahai tong sagra de bai Susmi, please comment khai sagra de. Hingke Kisan saka dara nwng tamo rok khai tongsa, ang to tabuk mungsa khaiya, ang just job khai tongo, hingke tai kuno tai mungsa khaiya, hingke tei 2 years ni pore hingke ang kaisa institute, martial art ni kaisa institute ang khuluknai, Tripura hao phaikha khe. Susmi horo, horo mokol nukya, nukya pho. Acha, bai Susmi horo mokol nukya hai diba? Kok kwrwi nuknai, nuknai. Hingke dara, Simon Marak dara, MMA khuluk di, ani hobby MMA dara. Okay. Ang try khenai, ang bobono khulukno ang saimaya kho ta kono, jehetu MMA Tripura o tongo tabuksa jora twi hingke hai de na. Hingke Tripura o tongo, ang khana bo tongo hinoi. But amsuk popular wngya kho tabuk phano. Hai da, hingke ang bono try khainai, tabuk ani students tongo, bo bini students rokno bo tabuk coaching khai tongo, bo niji no state secretary wngwi tongo. Hingke ang bo baksa, bini, mane, bo baksa ang contact khai tongo tabuk. Hingke ang bono sawi tongo khe nwng tabukno je nana muchungo nadi, nawi tongdi, samung khaidi. Hingke ang 2 years ni pore ang nogo phaikha, hingke kuni miliya kuni samung tangnai chini club no eba chini institute no chwng teibo kotol khe chwng tlangnai hinwi ang bono saui tongo ta, hai de na? Hinkhe mora BM kobor, kobor se bini kok, bini kok de kok hinwi tong. Abo to kobor no, bo to tom sanai tabuk ang. Bai Susmi, nwng, nini video ang nai tongo, hai phano ang nini channel no, please norok jotono koijao Bai Susmi ni channel o visit khai di, ang Bai Susmi ni channel o visit khainai tabuk. Bai Susmi, nini channel o ang thangnai, nwng nai tongdi do, nwng tor tongkho yes ya no comment khai di please bai. Nini channel o ang visit khainai ekbar. Hinkhe ani support ID bai bo ang nini channel no ang subscribe khainai do. Hinkhe ang abo ani support ID ya, ani main ID no, ani main ID tabuk khe tinta tongo, ang tinta ID chalogo. Kaisa hinkhe Tiprasa Music and Hindi, abo ani channel no bai do. Tei kaisa hinkhe Tiprasa Mithun, hinkhe tabuk hinkhe omo hinkhe Mithun Debbarma. Ang tinta channel no ang chalogo, bujikha da bai? Kaisa jaga hinkhe ang tabuk je ekta ang kok sao, abo hinkhe ani motivational channel, hinkhe tei kaisa hinkhe khe ani tomo kickboxing ni video rok ang o jaga share khaio. Hai diba na kickboxing, only for kickboxing ni video, antai ani normally vlogs ni video no ang share khaio. Abo hinkhe tabuk pin comment o rijak ang nainai di. Pin comment o rijak, abo hinkhe wngo Tiprasa Mithun hinwi pin comment o ang rijak tongo. Obo bo subscribe khai di. Hinkhe belai no hambai joto ani 62 viewers takhuk tei bukhuk songno ani live stream phaimani bagwi please comment khaijadi. Tai ani channel o katal hinkhe ba subscribe khaijadi. Hinkhe aboni bisingo au mwnai, support khai di. Okay. Iko naisik nai di, moni ni channel da bai. Iko moni ni channel, hinkhe ang well I gonna to your channel, ang nini video habwi nai. Hinkhe please norok jotono subscribe khaijadi chini bai ni, chini bai Susmi Official ni bai belai no naithogo, tomjani chaui tongo bai. Hinkhe bai sing sing chao, ano khe chariya. Hinkhe amo ma phainai bini thani chanani bagwi. Omo hinkhe bai tom logoi tongkha sa. O mayo bai ni vlog. Iko nukha da bai, nini video no. Hinkhe it's okay, kok kwrwi omo busuni video, 9 minutes ni video ang full play khainai. Bai ni 715 subscribers tongo nini, nini video nwng teibo grow khaidi, dakti dakti no grow wng thanai. Hai Malobi, okay, belai no hambai. Bai au mwnai support khainai, hinkhe tei tamo saka bai tei kaisa comments, onek tongo, onek tongo, mandwi gana gini, gana gani o chini borok rok atwi surungnai, ocha tongo. Do, hinkhe da kisa saka dara ani mobile charge kwrwikha 6, do 6, okay, it's okay, kok kwrwi. Hinkhe tamo saka mora, oma mora tokhiti mokol nukya bwrwi da abo. Acha, hinkhe tonmale ang tabuk ta bebak no mankha do, ang aphuru 2001 ni simi, 2001 ni simi ang 2009 jora ang martial art no ang swrwngkha. Aphuru chini borok rok onek kom swrwngnai rok, onek kom, hinkhe mane Tripura o martial art ni amswk develop kwrwi kho ta o jora o. Ang tabuk khe to bebak jaga no wngkha develop wngkha, hwnkhe ang 2009 no ani borti, ang 2009 no ang job mankha, hwnkhe ani game ni twi no ang martial art ni twi no ang job manai konoi phaio ta ang tabuk ang je jaga job khaimani jaga o, bujikha da? Wngkha Thompson ni tabuk Simon Marak, hwnkhe tabuk ang nogo thangkhe ang chai tongnai, amo hai kheno teisa kaham kaham ang vlogs banokna bagwi, mane kaham khe ang teisa institute martial art ni kickboxing institute no ang khuluknani bagwi, hwnkhe abo bo tabuk sibino ang bo chai tongwi tongo, kok no ang abono planning khai tongo. Hingke please comment khaidi sab sab tongkha ani live stream bo. Hi guys, hello joto ani bayap songno belai no hambai. So please comment khaijadi norokno, norokni comment bai khe belai no khusi wngo 46 viewers. Please ani o video no norok chajak hingke like khaidi, please like khaina bagwi ta pokdi, like khaina options mai hingke ba saka o three dot tongo, oro click khaidi, then yango like ni options mane like khaidi. Tai ani channel o jodi katal hingke ba please subscribe khaidi, jehetu ani bo motivational channel norokni, ang jephuru video viral khaio, poila video viral khaima loge loge nongthani notification sogwinani bagwi. Hingke joto bayap song, join me full watching khaidi do. Okay, BM saka 30 din ni bisingo joto da rungnai dara kisa ano sagradi khanadi. 30 days ni bisingo nwng kaisa step se swrwngma yang nai ang kok saka khe. Jodi ang 30 days ni bisingo khoroksa borokno jodi ang phwrwngna thangkha khe, mane bini kom se kom 10 years ni sare kisa kabang wngna nangnai, tai sports rogo, game rogo bini onek interesting tongna nangnai, amo hai borok jodi mankha hinkhe ang bono kaham khe phwrwngwi hai da bai nini video ang tabuk play khai tonijak iko, nwng, nini video ang tabuk full khai tongo, hingke nwng tongdi ani live video o, hingke ang play khai tongo, support khai tongo, norok jotono support khaidi, hingke ang tom sanai. Oste oste khe se chwng martial art no borti khe matro no kicking, punching, hai de blocking aborokno phwrwngya bwle. First step, oste oste khe chwng chini bwsakno flexible khainai, oste oste khe chwng phwrwngnai hai de bwna. But chesta khainai thani joto kisu possible do, chesta khaiya khe kebo possible wngwi maya hai de, hai de BM bai. Hingke kok kwrwi nwng phaidi, ang bo phwrwngnai no, ang bo, ang baksa tabuk nogo phaiya khe swrwngnai chwng kunui BM ni mukhang kepher, kepher sibla. Chula, KPLC, chula bi gorom. Tamo goran, goran gunan si, goran gunan tamo jani saka ang buji maliya. Okay Malobi nung ano, okay Malobi, okay Malobi nung ano comment khai di, kabudi, comment khai kabudi. Okay, ang iko munai, ang iko munai live pai khe back khainai do. Okay, belai no hambai bai. So, ani live pai khe hwnkhe bo thangnani kok, hwnkhe Malobi Vlog, please nwng thangwi comment khai di, hwnkhe olo phano comment khai di, it's okay, no problem, blue, okay, blue, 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 okay, आपको भी ब्लू चाहिए, आपको भी ब्लू चाहिए, ठीक है, ओके, ब्लू दे दिया मैं, और किसको ब्लू चाहिए बता दीजिएगा। Simon Marak, Simon Marak ni tom saka, dara, dara ang Indonesia o football thwngwi phaijak, wow, wow, Indonesia o thangwi football thwngwi phaijak, mane football ni nwng onek, onek kaham se tabuk chini BM bai bo football players no bo joto jaga no thangwi kono hire rok nahawi konwi football thwngwi phaijak bo protek game o 500, 1000 hai khe rok bono bui hire tarango ta. But bo jora rimaya bo thwngnani bagwi amo se. Hinkhe nwng jodi football jodi nwng kaham khe thwngwi mankha khe belai kaham kok se. Thwngdi football no, teibo abono nwng grow khaidi, football no nini life, nini life no nwng football bai no kaham khaina bagwi nwng uansukdi ta do, amo hai kheno thwngdi, belai no kaham kok. Hinkhe abo pore ang teisa comment ma porinai. Okay munai, okay munai hambai, okay belai no hambai bai nono bo comment khaimani bagwi, ani tei ani live stream o tongmani bagwi. Mora Kupal Kuar, tamo kap, tamo kap kha sa, sabo kap kha ba, o Kopal, ta kap di, oja Malobi Vlog kap suka. Hinkhe defense tai goalkeeper positions o ang thwngo football. Okay. Belai no kaham, munai, congratulations nono, belai no ani torof se belai no hambai. Ang chini Tiprasa rok jodi kuchugo kakha hwnkhe chini Tiprasa ni bisingo sports o wngthok ya education side o wngthok ya jekunu side o wngthok jodi kaham lama o thangma nukha khe ang belai no khusi wngo. Norok bebak jaga bo nukha na chwng kaisa chwng Tiprasa Sengkrak Motha hinwi tongo. Hinkhe o Tiprasa Sengkrak Mothani twiya kheno chwng samung tango hai diba. Hinkhe chwng kwrwi nukhungni takhuk chwngno bo thangwi chwng chubachu khaio. Hinkhe drug awareness program rok chwng khaio. Football, cricket tournament chwng tikhlaio chini NGO ni bisingtwi khaio. Jemon Yak Bai Yak Foundation norok siri sade mankha. Yak Bai Yak Foundation, hinkhe tei kaisa khe Maharaja, MBBWS, MBBWS, Maharaja Bir Bikram Welfare Society. Hinkhe borok wngkha, chwng wngkha Tiprasa Sengkrak Motha, chwng tinjona, mane tinta NGOs miliwi konwi chwng wngo drug awareness program rok chwng khaio, hinkhe kaham kaham kokno piro, games rok thwnglaio, hai da hinkhe mane school school thangwi bo chwng donation khaio, school ni charity fund, charity rokno, hinkhe amhai rok samung tango ta. Hi AD Vlog, hi hello AD Vlog, welcome to my live streams. Belai no hambai ani live streams phaimani bagwi, hinkhe ang pore khe amhai rok chwng samung khaio ta hai da na. Hinkhe amo kheno je chini borok rok jodi kuchugo kakha hinkhe kaham samung tangwi tongkha khe chwng belai no khusi mano ta. Belai no hambai, bai nini video tabuk ang nai tongkho iko do, nini video ang tabuk play khai tongkho, nwng thaichuk rok chawi tongo. Hinkhe abo nung nakha khe solaiya hai. Omo khe nini kaki da wngkha, basui da wngkha, ma da wngkha saimanya. Hai jai hok, hinkhe tabuk kok kwrwi ani live stream phaimani bagwi. Guys, please subscribe khaidi, like khaidi ani live stream o. Phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai, norok joto takhuk tai bukhuk songno. Ani channel o katal hinkhe ba subscribe khaidi, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina bagwi ta pokdi, jehetu ani bo motivational channel, motivational video, educational video channel, hinkhe norok baksa kok rok ma salai khe belai no khusi wngnai. Ang protek video da khangkhe belai no kaham wngnai, nokni dakti dakti no sokanai bai. Thaichuk norok simi chai tonglai hai diba? Thaichuk ni vlog chalaimani mo bai nwng nini para borok wngkha sagradi do. Hinkhe chini bai song belai no quick, belai no cute wng tongo. Hinkhe nini video no ang full play khai tongo bai. Tei bisi kwrwi khe nini video bo. Hinkhe comment porinai nogo sab sab comment khaikha please, tabuk tomo simi dara. Ang Indonesia thangwi full thung phai, okay, belai no hambai, okay, munai hambai, okay, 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 defense, okay. Kisan rega BM chula kaham, okay, BM tomjani saka tei bai munai nwng boro tong, acha, bai Susmi suka ba munai nwng boro tong, ang tabuk UP o tongo bai, ang UP o tongo, nwng bahai tong sagradi, nwng boro tong, kaham tong bai, nwng tei tomo samung khai sagradi ano please, ang kisa khana nang muchungkha. Nwng poriya tongkho na kara kaijak kha na tomo bai sagradi, na job khlaio na business khlaio, please sagradi bai. Kisan bai Danbari, Donbari, okay, Donbari, ang back khairinai, okay, back khairidi, junior Tripura team o tongo, tongo ang, okay, belai no kaham thungdi, abo teibo kaham khe twlangdi nini games no, teibo naithok khe twlangdi nini games no, nwng teibo development khai twlangdi nini football no ta hai da na, hinkhe football ang thaijago BM no bo sakha do. Thajingo ang BM no sakha football thungdi, belai no kaham khe thungdi, football rokno tamo hinmale, nogo tongwi twibo nwng emon khe thungdi, emon practice khaidi khe nogo tongwi twibo nwng nini football no mane, tongwi twi nwng sob somoi no hamya lama o nwng muituk maya kwrwi football no simi se nwng muituk mani amhai rok nai, buji khe amhai khe nwng ma thungnai ta, hwnkhe se nini kaham wngnai. AD Vlog sakha, okay, Kisan, dada kaham, kaham da tong, ang belai no kaham, nwngle bahai kaham da tong sakha di AD Vlog, dada ang chuak, ang yak chuak yakar manliya tamo khainai sakha di, o sakha di kosa, acha. Belai no kaisa nangkukmani kok ano sai khna dikha, chini AD Vlogs chuak karwi manliya, chuak karwi manliya, belai no kaisa no questions kaham khaikha nwng, ang belai no khusi wngkha, ang nini question ni answer ang rinai, wait khaikhe kisa ang, comment kisa pori nai, nini family je tong na single da sagra de please munai, munai ta joli di do swngmani. Kor kore kok kore bai, tongori do, bukung kisa tamo jani, gani samaliya. Yes, yes, bai, yes. Ani family tongo. Hwnkhe ang bo already kaijak no. Do bai, ang kaijak no. Nwngle kaijak da sagra do bai, please. Hwnkhe, Susmi sis, done. Okay. Hwnkhe ang pore khe Dipali bai phaikha chini, bai Dipali bai naithok chini, bai kotor phaikha. Hwnkhe ani jeta viewers ni bisingo, ani subscriber ni bisingo, ano je support khainai ni bisingo, I think joto ni slai, okra wngkha ani bai, bai Dipali. Hwnkhe bai Dipali, I love you, bai Dipali. Hwnkhe chini bai Susmi ano miyo, bai Dipali ano sao, I love you, Mithun hinwi ano sao. Ang belai no khusi wngkha ani bai ano, I love you, Mithun hinwi ano samani bagwi ang, belai no khusi wngkha. Hwnkhe ang bo bai no sakha, bai, I love you too hinwi. Hwnkhe bai, thank you, nwng ano, ani live stream phaimani bagwi, Susmi sis, Mithun single si, acha, single si, Mithun single si, acha. Nwng nono sab sakha sa ang single hinwi. Ang single nono sab sakha ba, akor sakha. Okay, Malobi, hambai do. Hambai do, back khainai, okay. Hwnkhe, kaijak ya kho, Susmi sis, acha, kaijak ya kho po. Okay, sis, okay, okay, sis, ang pore khe sakha, dara 6 tarik o ani khela tongo, kila o ang khela thungmano direct live khainai, aphuru da Mithun nai na tong ta pok. Acha, well, well, ang pokya. Nwng nini, ang samano do, football ni bagwi bui games thumrogo bui ek loge tinta charta live khai riba. Amoni live ang setup khaimano, bahai khe khainani abo do. Mane, ngo OBS Studio twi thangma khaimano ta, but aboni bagwi, laptop nangnai kaisa, ani to laptop jehetu tongo ani thani khe abono ang setup khaimano ta. Mone khaidi, yang goalkeeper o kaisa camera chaknai, ayang goalkeeper o kaisa camera chaknai, tai middle o kaisa camera chaknai. Amo hai khe char pasta camera no twi akheno ang kaisa live video no, mane je phunuknani muchungo abono click khaina abono bo live o focus wngnai. Amo hai khe ang try khaijak agi rogo. Hwnkhe ang belai no khainani muchungo. Okay, Malobi Kitchen Vlog, no subscribe khai rikha. Okay, belai no hambai norok subscribe khaina. Amo hai khe nwng amo hai hinmani ang hamjago, markhe, markhe kukui Mithun. Okay, belai no hambai. Dara khe sakadi ang chuak yakana. Acha nini tongmani ang nini comment ang sana box tongo. Belai no kaham kok sungkha. Naidi do mwnai. First of all, nwng tamo khai, hwnkhe nwng tai nwng tamo khai, nwng busu jora twi pori tong, nwng ano comment khe sagra di, nwng busu pori tong, tai nwng pora da paikha. Chuak yakarnani chini bwkhani upore se, jodi ang mone khaidi ang chuak no yakarnani, nini life no nwng change khaina muchungo. Poila nwng ang chuak nungliya, ang chuak tai yakar, mane ang yakar manglak, abono nwng ta uansuk di. Nwng sudo uansuk di khe ani thinang tongo. Salsa ang kaijaknai, salsa ani bwsa wngnai, ani bwsano ang salsa kainai, ani sukthai bai ang nugwi tongwi thangnai. Just abono simi nwng focus khaidi. Nwng abono focus khaidi. Poila first focus nwng omono khaidi. Ang bo, ani bo, ani bobisot tongkho, ani thinang tongo. O duniya amsuk naithok, ang o duniya ono naithok khe tongwi thangnani muchungo, ani life no ang change khaina muchungo. Salsa ang kaijaknai, ang kaijaknai, salsa ani bihik phainai. Tini ani bihik ani bagwi ano hamjagwi phainai bo, tini ang jodi bono jodi naithok khe toni maya hinkhe, ang jodi chuak nungwi kobor khe gurugwi tongkha hinkhe, ani bihikno ang bahai khe khusi khe toni manai, tei ani bihik bahai khe ang bai khusi wng manai ba, hinkhe aborokno chwng ma uansuknai, mane abono uansukya kwrwi nwng, amo hai rokno uansukha hinkhe, nwng directly nwng chuakno yakarwi manai khe, aha, ang yes, nus nungliya, ang yes yakarnai chuak. Aboni bagwi nwng sakang bwrwi no advantage nwng nini future no ma uansuknai khe ang ani salsa bwsa bwtwi hwnwi ang borokno bo salsa kai, sukthai wngwi borokno bo ang ma kainai. Amo hai kokrokno nwng uansukya kwrwi nwng chaitok di ta mane kalnani bagwi. Hinkhe tei kaisa kok khe tamo buini nwng kisa din, kisa din nwng ekdom strongly tongdi khe ang o samungno, o samungno ang khaiwi ang chuakno ekdom yakarnai, ani future no ang naisiknai. Je borok nono logi sonai chuak nungnani bagwi, je borok nono phaidi umtwi jaga thanani, obtwi jaga nwng ekdom thangya ta tongdi do. Hinkhe tei kaisa chuak kalnani bagwi mainly hinkhe nwng jephuru chuak kalnani hino, nwng jephuru chuak kanani hinwi nwng muchungo do, nini dolrok chuak nungmani jagao nwng thangdi. Kisa jaga mane ek duibar nwng thangdi. O ek duibar nwng da nwngno da muchung na nwngno muchungya wng. Jemon mone khe tabuk example, tini ang cigarette kalkha do, ang kisa kok sanai, ang pore khe ang noni comment porinai, please tongra de. Norok comment khaina tongra de, ang reply khainai. Mone khe ang tini cigarette nungkha, ang cigarette yakana muchungkha, but ang yakar maya, tamni bagwi ang tini cigarette yakana kok sanai, kintu ani gana bui cigarette nungkha hwnkhe ang nungnani muchungo. Hai dana ang nungna muchungo tongwi maya tongo. Kintu ani gana bui cigarette nungnai borok kwrwi hwnkhe khe ang nungya tongwi mano. Kintu jephuru ani gana bui cigarette nungkha khe ang bini bahai mankha kheno ang tei nungna muchungo ta. Hinkhe o je kalmani, tabuk ani gana o bui chuak nungnai kwrwi, kebo chuak nungnai kwrwi ang kal paikha. Hinkhe abono kalmani hinya, khana nini gana bui chuak nungkha khe nwng teibo nungna muchungnai. Kintu jephuru nwng nini gana o bui cigarette nungo ba chuak nungo, ang nungya, nwng nungwi tongphano ang nungya, ani future no ang ma naisiknai. Ang tini simi no ang change khainai, ani life no ang settle khainai. Nwng uansukhe nungya tongkhe ek din, dui din, tin din pore khe nwng tei chuak nungna muchung glak. Hinkhe abo bagwi no, hinkhe chuak nungwi kebo kaham wngya, kebo ganang chawi thangya, keboni life no naithokri twlangwi maya chuak nungwi. Chuak, arak, ganja, dendrite, o je phekjaknai manwi, aborokno nungwi akonwi kebo ganang chawi thangya, kebo kaisa kaham bwsaibo wngwi thangya, hinkhe kebo kaisa kaham buphabo wngwi maya, kaisa kaham bwsabo wngwi maya. Hai da, hinkhe tabuk ang nono belai no kaham kok nini AD Vlogs nwng je amswk nwng sawi khna di khe ang bahai khe chuak no kalnai. Chuak no kalnani abo kuno borok kok ya, kalnani nango, chwng joto borok no chuak no kalnani kal di. Chaitok di, buini kokno ta khna di, buini gana o nono bui jeswk logi sonai, nwng abono ignore khai di. Nwng poila ang nono sabo, nini first uansukmung ani life saka o ani kaisa, tamoni, ani life belai no naithok life tongo, hai da ani thinang tongo, tini ang chuak nungwi tongkha hinkhe, ang gurugwi tongkha hinkhe, ang ani bihikno, ani bwsano ang naithok khe twlang di man glak, jemon ani ma baba ano pusima hai kheno ang bo ani bwsajwk songno ang ma pusinai. Hai da na, ang abo se teibo better khainai ani bwsajwk bwslano, ani bihik bwsano ang teibo better khainai. Abono chaitokha khe chwng je kunu kamno success khlai mano. Okay, okay, mwnai, okay, Susmi bai saka, ang housewife se mwnai, acha, housewife se na, okay, bai, belai no hambai, nwng housewife, tai tamo rok samung khai bai nwng housewife ni loge loge, hwnkhe chini bai Dipali saka, tamoni hinmani amo kokoi chula koroi, tamo hinmani ani kukui chwla kwrwi. Acha, acha, nini kukui chwla kwrwi na? Okay, bai kok kwrwi, nwng ano nini kukui hinwi chong di, nini buphai hinwi chong di kok kwrwi bai. Hinkhe phai kaham bai Dipali, okay, bai Dipali nono phai kaham se kaham bai dara sadi dakti, okay. Dara ano si saka de, okay, ang saka, Guwahati, graduate khai tongo tabuk, acha, graduate khai tongo, ang tisa kok sani no baksa, no baksa teibo kok tongkho ang AD Vlog. AD Vlog ang no baksa teibo kok tongkho, nwng graduate khai tongo hinwi saka hwnkhe ba. But nwng graduate khai tongo hwnkhe, please ano graduate ni spelling kisa kaham khe swi rwdi, ang nini bono kaham khe buji maya tongkha. Nwng jehetu graduate khai tongo hwnkhe ba graduate ni spelling kisa mistake hai ma tongjak tongkha ta, ang je uansukmani nwng ano ta joli di, ano hamya ta uansuk di. Khoroksa graduate ni mane, short bai swikhe to alada kok, but mo kisa wngtongkha do, nwng ano mind ta khlai di please. Hwnkhe bai Dipali ang nwng bai dormo bai khanai. Acha, kok kwrwi khaimano bai Kisan Prasad ani bo bai kwrwi. Acha, kaham kokno da, do hambai dada. Okay, belai no kubui langma. Hi, welcome to my live stream, kubui langma, belai no hambai. Tamo no amswk salaikha norok dara. Acha, kunu saya, chini takhuk khoroksa belai no ano kaisa questions kaham sungkha. Hwnkhe AD Vlogs ta bono questions kaham sungkha ki dara ang bahai khe chuak no kalnai. Chuak ang nungwi tongkha, mane ani saka head addict wng tongkha chuak no, ang bahai khe yakar mannai hinwi bo questions khaikha ba, ang belai no khusi wngkha bini question nugwi kono, hwnkhe aboni twi ang kok sai tongmani do. Hwnkhe ani kok teibo paiya kho, AD Vlog, ani kok teibo paiya kho, ang teibo sanai bas comment kisa pori gana kok kha musi, munai ang on tongo do. Okay, belai no hambai bai ani live stream on khai tongmani bagwi. Hwnkhe tei sabo sabo live, sabo sabo video chalok ang no sagadi, AD Vlog nwng class 5 fail ang. Tongani kha comment pori gana ko. Mai chagona. Acha, munai to mai chagona. Okay, mai cha to twi on nai tong do. Okay, belai no hambai bai. Nini kok thik no kisa. Okay, belai no hambai. Class 5 fail si ang dada. But nwng thani ko sao ang graduate. Nwng oro khe swijak, spelling rok kisa problem no, graduate khai tongo. Khai tongo tabuk hino oro swi tongo. Ang oro no buji paikha tamo graduate hinoi. But o jaga kisa spelling mistake ni bagwi ang nono sungmani ta. Hwnkhe nwng tabuk haino hai ano sajago ki ang class 5 fail si ang dada hinoi. Hwnkhe abo ang nini kokno buji manliya. It's okay, kok kwrwi. Hingke kaisa class 5 fail ni borok ni spelling amsuk bo kaham wngya do. O jaga kaisa fail nwng je swimani, je fail amo kisa fail switani baksa baksa borok spelling chaya swio. Hai da, hingke nini bo I think omo kisa chama haino, but class swimai rok bo hai de bana 5 swimani ui baksa baksa saimaya rok hingke 5 hai khe swikamo. Hai de ba word wngo mane, word bai swikamo ta, hingke kok kwrwi. Hingke please, acha, chini takhuk AD ni kok ang thisa sachana haino hai takhuk, chwng do, chwng khlaimaya kunu samung kwrwi hai da. Nwng toro tongkho, please comment khaidi, nwng tongkha khe se ang nini kokno sanani bagwi teibo bwkha swrangwi phaio do. Chwng khlaimaya kunu samung kwrwi, bujikha scientist, scientist rok bobo chwng haino bokhorok ang o kokno bari bano ang buino motivate khaio o kokni twiya kwnwi scientist, TH tongo dara. Okay, it's okay, kok kwrwi, no problem. Hingke borok bo chwng haino bomtong kisa, bokhorok kisa chwng haino borok bo do. Chini sere kabang bo ya, but borokni wansukmung kisa chini sere kisa alada. Borok heavy wansugo, to kaham wansugo. Hingke chini borok khe tamo yapri selai sakano tamo fail wngwi thango. Hai da? Mane fail wngwi thango da chwng. Chwng bwskang aguk maya. Tani bagwi chwng kaisa bwskang agukna thangkha khe chini third party chwngno naisigo, baksa third party chwngno kaham sanai bo tongo, baksa third party chwngno hamya sanai bo tongo, hai da? Chini ukuluk chwng jodi kaham samung khaimani nukha khe, baksa baksa borok ari o chala re, belai no kaham samung tongo, well, well, bo kaham no, ekdom bo kaham samung tangwi tongo, nwng keep it up, nini samung nwng kaham khe samung tangdi, bwskang thani kuchugo kadi, naithok khe samung khawi nini life no naithok khe tangdi. Amtwi hai kok rok bui advice khaio. Phiya ba baksa baksa borok chwng nugwi no tongo, mane hamya kok no ari nwng amtwi samung khai nwng khai da mano, mane bini bokhorogo sakang bai no brain wash khai rio ki ari yar ang khai da mano, kubui do o borok sakano ang khai da mano, ang fail wngkha hwnkhe ani lachimung thangnai. Are lachimung tahani wngnai ba hor kaham dada, dara ani, dara mairok de chakha dara. Yes, Satyajit Debbarma belai no hambai, welcome ani live video o. Ang mairok chakha, nwngle mairok chakha da sakha de, hambai yapharo ani live video phaimani bagwi. Ani channel o katal hinkhe please jotono ang koyo, joto ani viewers takhuk tei bukhuk chwngno. Ani channel katal hinkhe ba ani video no subscribe khano, ani channel no subscribe khana ta pokdi. Subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di, taki protek video upload khaima loge loge nokhe notification sogwi nani bagwi. Jodi ani o channel katal hinkhe ba, ani o video no chajak kha ba like khai di, kaisa three dot tongo saka o dot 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 oro click khai di, then yango like ni options mane like khai di, like wngwi thani joto ani bayap song. Satyajit Debbarma yam, yam, yam mui bai chakha dara nwng tabuk bro. Acha, tamo mui bai, tamo bai ang khai to chakha mane, tok busukui, bakha busukui songmani diboro. Hinkhe chwng oro joto se kunui tongo, hinkhe chwng diboro seja tongmani, hinkhe abono chwng ordek ordek chalai kha ta tabuk bo. Hai da. Joto borok ni live o phaio, aram nangya. Tamoni bagwi himale, kokgo kisa pharo, kisa phuru kok samani dam ruya. Nini kok khe ang hamjago belai no. Okay bai, belai no hambai. Belai no hambai, nwng ano chajakmani bagwi. Bas, ang abono pratna khai Bhagwan tini ani bukhukni kuni dino buino hamya word da okhorno. Sob somoi ang buino ani, ang je kok samani o kokno buini kuno somoi khe phano phaida rwngno, obono ang uansugo. Mane buini kokno kuno motivate da mano kaham khai abono ang uansugo. Je masa ang chaitogo ice bag, ice bag na ice bag, ice, sorry, sorry, sorry. Sorry, ice bag, ice bag no hinai, bag dai na, book hinai na, bag hinai, saimaliya. Isor kok kore, dara nini professions tamo? Ani professions tamo hinai sanai, bas tabuk to ani kuno professions aim koroi. Bas ang normally kaisa part time job khai tongo, normally, koroi nukhungni bwsa, bikra bwsa ba khe job rok khai tongjao. Hinkhe tabuk YouTube rok chalok tongo ki YouTube ni bisingtwi khai samung khlai da mano. Hinkhe tai ani special ani kuno aim koroi, hinkhe kaisa NGO twi samung tango, hinkhe abo hinkhe norok jotono baksa baksa sai mankha Tiprasa Sengkrak Motha hinwi, hinkhe o NGO no mane chini Tiprasa dophani hamkraini bagwi, dophano chubachu khlainani bagwi lai thangmani, tobsani tabuk lockdown first wave 2020, 2019 ni simi, aphuru ni simi o NGO khulukmani ta, hingke abo samung tang tongo. Hingke tai to bwskango tamo ang saimaya ko, nini khe bahai bini mainly profession tamo sakradi, please, ice bag, comment khe sadi, bai Susmi tongo on, on, on hinwi konai. So, bai belai no hambai, ani live stream phaimani bagwi. Hingke chini AD Vlogs, nwng amono sob somoi nwng chaitok di, nwng kaham, belai no kaham uansukmung nini ang kha kaio. Do, chwng jekunu borok to, jekunu borok chwng kaham bo swrwngo, hamya bo swrwngo, mani bohogo asa khe matro no chwng kaham swrwngwi phaiya, hai de na? Chwng oste oste khe Chwng buino swngkha hwnkhe se chwng swrwngmung mano, buino nukha hwnkhe se chwng swrwngmung mano. Chwng jodi nijini ichha bai chwng kunu manwino bo swrwngmung manya, haya da? Hwnkhe aboni bagwi chaitok di, nwng tabuk nwng jehetu ano swngkha nini sutu bai hinwi nwng mansukha, nwng nini sutu bai ni kokno khna di. First of all, nwng nini, nwng yakarnani nwng jodi kubuino ang o jinisno ang yakarnani ang tei khailiya, nungliya hinwi nwng jodi muchungkha hwnkhe yakar di, bas bwkhao yak ridi, samai tang di bwkha lomboi, ang chuak yakarnani amono ta uansuk di. First of all, nwng samai tang di bwkhano ang ani imang tongo, ani thinang tongo, ani bwsa bwtwi wngnai, salsa ang kaijaknai, salsa ang bwsa bwtwi wngnai, salsa ani bwsa bwtwino naithok khe twlangnai, haya da amono uansukya kono nwng nini samungno cha di. Okay, but tongori ko ang nini kok tongo, ang comment ma porina hai phano, nini LB naimang, naimang, naimang si borojani sawoi, borojani sanoi roijakha. Malobi ni video si phairi sio. Malobi ni video nai nai di miya bo kaisa short video khaimani ang belai no muni sukha mokol jani kotor kotor bwslai jani yang twi kolok kolok hai khe tikhlai tong sio bo nugwi konai muni mang si kok rikha. Ang le, acha, Ice Bag saka ang le student se. Dara, okay, belai no hambai, students life belai no naithok. Hinkhe students life ni hai duniya o kaham. Mane entertainment, nwng entertainment khai di, tongthok di, cha di, kaham yapri sel di, free of mind khe tong di, free fall khe tong di, abo kaisa students life. Jephuru nwng kaijagwi thango, jephuru nwng nini, nwng kaisa job khaio, job manwi thango, abo khe nwng kuno yapri nwng selmiya. Nwng joto enjoy khainani, students life o nwng enjoy khainani. But ang sao kaisa kok, joto enjoy khainani mane faltu enjoy ya, kaham enjoy. Nwng school o thangdi, somoi moto school o thangdi, somoi moto school ni phaidi, somoi moto tuition thangdi, somoi moto nwng games thungdi. Nwng tini beraina muchungkha beraidi, somoi moto nogo haphaidi. Mane mainly khe tamo nwng phungo beraina thangdi, diboro nogo phai mai cha phaidi. Tabuk nwng mone khe sarigo nwng beraina thangdi, kaham khe jemon khe nwng nokni okhoro, amo hai khe nwng nogo bo haphaidi. Hai diba na, amo hai khe samung tangdi, amo hai khe student life belai no naithogo, hwnkhe abono misuse ta khlai di. Baksa baksa borok student life tong khai, porikha hwnkhe no mane, ang to student life, ang student khai tongo, yango bono nuhwkhe bono mokol thaio, umtwi khe yang mokol thaio, kaisa borok hamya samung khaio, bono naisugo mokol thaio, mane amo hai samung no ta khai di, nwng je samung khai di, kaham samung khai di, nini bwskango naisugya konoi samung khai khe belai no khusi wngo na, hwnkhe do thik ase, ang ani comment no pori gana kho. Hwnkhe ang le, ang pore khe bai Susmi saka ang nai tongo, khunai tongo. Okay bai, belai no hambai, thank you so much bai, ani live stream bo nwng mai charwi phano kwrwngwi tongmani bagwi. Au dada hinwi se kana vlog. Okay, belai no hambai reply ni bagwi. Double Gaming. Okay, hi, hello Double Gaming, nwng tamo game thung please sakadi poila. Belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Ani o video no please chajak hwnkhe ba kaisa like khlai di, like khlaina option maya hwnkhe ba saka o three dot tongo, click, then yango live ni option tongnai, like khlai di. So jotono ang koijao ani o channel no jodi chajak hwnkhe ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di. Norok tamo himale ang protek video upload khaima loge loge nwng thani notification sogwinani bagwi. Okay, Double Gaming, nwng tamo game thung, tamo game operate khai, nwng ano sai khna didi, nwng kunu games thungkha khe ang aboni twibo kaisa ang kok sanai, jodi nwng tamo game thung, please. Okay, hwnkhe chini bai Dipali saka, naithok naithok se do Malobi video, naithok naithok se do bai. Okay bai, nwngbo naio ang saimano Malobi ni video rok bo. Hwnkhe ani kok khuna di. Okay, nini kok khunai tongo Double Gaming, please. Soitojit saka, pa dara nwngle SMS kaham khe no reply rio. Dara kebo ni borok rok live bo phaikhe SMS rok kaham khe poriya. Ang bai khe kok sai aram mano dara. Okay, belai no hambai, Soitojit, nwng ano comment khaimani bagwi, ani live stream phaimani bagwi, belai no hambai. So please comment khaidi sab sab tong. Hwnkhe Soitojit, nwng tamo khai tong sagra de, nwng tamo rok samung tang. Hwnkhe tei baki tini Ice Bag sajabkha, Ice Bag, au dada thik saka, belai no hambai, Ice Bag nwng ano chajakmani bagwi. Hwnkhe Jonali Debbarma, hi, hello Jonali, welcome mwnai, welcome. Mwnai de hinnai na bai de hinnai ang saimanya, but nwng tano nugwi tongo, nwng nano sasiri tobo hinnai. So hai phano bukhukjwk no ma hinnai, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Please ani video no norok chajak hwnkhe ba subscribe khaidi ani channel no. But ang tabuk sanai kaisa kok, ano subscribe khaidi, ano subscribe khaidi, ano subscribe khaidi. Akhaino ani channel no subscribe bo ta khaidi, jodi ani video no chajak kha hwnkhe se misi norok subscribe khaidi. Ang bai kok sawi interesting mankha hwnkhe no ano subscribe khaidi. Wngkha tamo interesting mano bai ya. Ang je buino kok samani, ang je bui bai baksa, buino ang motivate khaimani, ani video rok naiya khe nok chajak kha hwnkhe simi si subscribe khaidi, otherwise subscribe ta khaidi. Hwnkhe belai no hambai tei tamo mani chini bai, chini Junali Debbarma phaimani bagwi. Double Gaming MI. ML, ML mane tamo buji manliya, Mobile Legend, Mobile Legends Bang Bang. Mobile Legend Bang Bang mane ang bo kisa misunderstanding wngkha, ang saimanliya, ang kisa buji maya tongkha nini o kokno, bujikha do? Hwnkhe Double Gaming, Mobile Legend Bang Bang. So please ang kisa buji maya tongkha, nakarjadi ano, ang kaisa nukha nini video chuwak nungjak, nungjak khai, nungjak khai, nungjak hai khe. Bai ani video o nwng kaisa chuwak nungjak hai khe bo jaga nukha, bo video nukha nwng ano sadi, ekbar nwng o video thangdi, comment khaidi, hwnkhe mane ang bo jaga o chuwak nungjak ni tong video o ano nukha khe hoitoba tongphano mankha na kunu jaga o miss wngo konai tamo bole, ang party khai wngo, tamane to party khaio chini jaga program wngo, hwnkhe o joma rogo phiyaba chuwak nungmani kunu video o ani thani kwrwi. Ang already ang chuwak rok yakar paijak, nungjak ya, kuno jinis na cigarette na chuwak, kuspan se kwrwi, hai de bai. Hwnkhe salsa ang nungo, agi nungya hiya, ang bo tabuk hai kheno tabuk AD block hai kheno joto kisu yakar paikha. So ang hamya samung khai phano norok hamya samung ta khaidi, ani kok khai amo se. Ang hamya samung khai phano norok hamya samung ta khaidi. Ang jesuk kaham samung khaio, aboni slai tei 10 guna kaham samung tei baki viewers song tei baki Tiprasa rok samung kaham khaidi, ani uansukmung abono. Aboni bagwi ang jekunu kogo, jekunu kogo, jekunu jagao ang chuwak arakni against o ang kok sao. Ang chuwak arakni twiya kunui nok rogo phaiya khe chuti rok thangkha hwnkhe aphuru bo ang, chwng chini NGO ni twiya kunui drug awareness program, amo hai kok rok bo chwng kok piru, school o thango, chwrai rokni school o thango, oro kok piru, norok je nukya khungkhe ba Kok Tripura o, Haping TV o, Swrangchati o, Dongur TV o, jekunu jaga bo norok Google o thangdi search khaidi Tiprasa Sengkrak Motha hinwi search khaiya khe mannai nuknai hai da bai. Hwnkhe haiphano nukjak tongkha na nukha khe bo sadi Monai Hindi dara. Okay, okay, Junali Debbarma Monai, Junali Monai belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Nwng tamo tamo samung no khlai tong, Junali nwng poriya tong, tai pori tong hwnkhe ba bo class o pori tong. Sagradi please, hi Junali sis, hwnkhe double saka Sukang, Sukang, BGMI thwngmani, acha BGMI, aboni bagwi nwng sakha nano, BGMI, acha, actually ang to mobile games rok thwngya do, hwnkhe aboni bagwi ang, are Mithun Debbarma hinwi tei sak phaijabgo ani mung hai. Mithun Debbarma ani mung hai sak phaijabkha. So, belai no hambai hai phano, chini double gaming ni kok no ang reply khaigana kho. BGMI ang to mobile game rok bo thwngsukya ba amsuk, ang saimanya aboni beparo. But ang kaisa kok nini games ni twiya kono ang sanai muchungo kaisa games. Please norok muni comment ang porinai, chini double gaming no ang kaisa reply rigana kho. Games thwngdi. Na hinya, jekunu games thwngdi. Games thwngwi phano chwng kaisa, jodi nwng mobile games thwngkha khe, sorry, chwng kaisa mobile game thwngkha khe, mobile games thwngde thwngde bo chini kaisa income khainani lama tongo. Kaisa income khainani, kaisa earning khainani lama tongo. Tabuk YouTube kaisa emon platform. Nwng jesa samung khaidi, o samung ni twino nwng income khainani kaisa lama tongo. Okay, tabuk mone khaidi nwng Free Fire thwngo, eba nwng, tamo mane, PUBG thwngo, amhai rok thwngde thwng tamo. Screen record khaidi, hai da screen record khaidi, nwng abono game thwngma pore screen record no nwng abono YouTube o nwng viral khaidi, upload khaidi, viewers manai, income manai, nwng yango PUBG thwngo ya Free Fire thwngo, nwng jekunu khoroksano challenge khaidi, o challenge khaimani kok rokno thwngwi kono nwng record khaidi, upload khaidi, income kaisa lama mano. Paithago khe nwng tamo kaisa gamer bo wngwi thang mano, hai de bana nwng live stream khai mano game ni twiya kono. Jodi nwng live stream khainani bagwi installment maya hwnkhe nwng ang bwsa contact khai mano, ang nono bahai khe live stream no khainai, bahai khe ang game no live o tubunai, aborok nwng joto kisu khlai mano do. Hwnkhe abono nwng chaitok di, ani bukung tomjani ang saimaliya. Sorry, aboni bagwi nakarjadi. Hwnkhe Susmi sis ano saka, Susmi sis saka, "Nini para borok monai sai de mano?" Well, bai, bahai khe samni ang saimaya tongnai bai, nwng ano sungkha ang sanai nono. Bai, ani para hwnkhe Komolpur o do, ang Komolpur, Halali Nakasi parani. But ang tabuk Komolpur o tongya, ang tabuk out of state o tongo, ang Tripura ni baire o tongo. Hwnkhe Mithun Debbarma phaikha ani mung haino same to same. Hi Mithun, my dear friends, ang no dear friends no maya na. Hi, hello, hambai ani live stream phaimani bagwi. Hwnkhe Malwi bro saka masa Mithun phaikha. Tei masa Mithun phaikha ani mung haino double gaming. Aboni pore Mobile Legend edit wng thangkha. Acha, Mobile Legend edit wng thangkha ta na. Hwnkhe kok kore, but game rok thwngdi, ang sao game thwngdi, no problem, but game thwngya kunui sudu game o simi focus ta khaidi, hai de na? Game o simi focus ta khaidi, nini life tebo kaham khe twlangna bagwi chesta khaidi, kaham khe life no settle khaina bagwi chesta khaidi, but game thwngkha hwnkhe Hingke tei kaisa tongo bui kwbangma no tongo chini Tripura o tak phano ang nukya kho gamer rok. Hai da, bui kaisa kaisa game player rok bui one wngo lakho ni upor subscriber tongo, 4 lakh, 5 lakh, hai da na, hingke 1 crore amo hai bo nukha ang kaisa kaisa gamer rok ta. Hingke borok per month game thungo, mane salo 1 ghonta, 2 ghonta, 3 ghonta, salo 3 ghonta rok games thungo borok. Hingke games thungo no borok wngo mane wngo 3 ghonta rok game thungo, bas salo 5-6 hajar taka income phaio. Bongni lakho eba lakho subscriber tongo, crore subscriber tongo, hingke borok ek month, maso borok 10-12 lakh taka income khaio. Hai da, jeni kom subscriber hingke borok kom income khaio. Hingke amo hai khe norok bo kaisa try khaidi ta. Mane tomo sanai tabuk sanai mane khoroksa jodi, ani bukung tomo jani motok kasi do. Khoroksa takhuk jodi hugo kam khaina thangkha, nwng hugo thango kam bo khaidi, abono kaisa video bo swnamdi, viral bo khaidi. Nwng yango bo hajira kam mankha, tei o kam no nwng YouTube o dakha hwnkhe aboni bo kaisa viral wngo income phaikha. Hai da, khoroksa takhuk tuition pori di, o tuition no pori pori nwng video chakha, video khaikha aboni, abono viral khaidi. Aboni twi ang agi bo kaisa topic mano kha, tuition ni twi ang tabuk sagla o tuition ni kokno twi. Mane nwng je samung tangdi, o samung twi nwng income bo khaidi. Taisa YouTube o dadi vlogs banodi, aboni twi kono taisa ayang twi nwng income khaidi, khlai mano abo kaham khe. Hai da na, hingke abono chwng belai no ma chaitokna mai samung no chini life no chwng naithok khe twlangna bo hwnkhe. Tamo sadi bai Malobi, okay, chini Junali saka, tom saka, bai Malobi, okay, Malobi ji, please sadi, oi double, please support me, chini bai Dipali saka, nini video nai nai mwnwi chukha do, nwng ba haino acting da wng saimanya ta, hai phano ang mwnwi chukha. Bai, acting mane ang tomono acting khaina bai sakani nwngno do. Saimanya ang nwng ano bahai wansuk. Joto borokni bwkhao ang habwi manya. Hai da na. Ang 2009 ni, 2019 jephuru corona first wave phaio, aphuru simi ani life no ang alada khe ang change khai paikha. Hai da. Ang agi o 2019 ni sakang, mane 2019 ni sakang bo ang aphuru ang YouTube operate khaiya, ang Facebook thungo. Ang Facebook tongo. Ani bihik bo saimano, ani loge songbo saimano, ang Facebook belai no operate khaio. Ani followers kwbangma no tongo. Hingke kwbangma borok bai bo ang text khaio, kubui kubui kok sakhe ang text khaio, chatting khaio, kok sao. Ang je borok bai amo kok sao, ang joto borok bai no ang mane kaham, kaham no response mano ta ang. Borok no bo kaham kheno kok sao, borok bo amo kaham no kok sao. Khali bujugo ta ang, mane kaham kok no sao, borok baksa borok ano kaham kok sao. Mane negative kok kuno dino bo ang saya o jora rogo bo ta amhai. Hinkhe baksa baksa borok hwnkhe ano ang sajak kha. Ani life ani ichha. No ano sanai sabo baksa baksa borok hamya wngdi ba Facebook twi. Hinkhe o hamya samung khaitani rogo ang borok no saka, bukhuk juk nwng omo hai ta khaidi, bukhuk nwng belai no naithogo. Nini naithokmung no nwng naithok khe twlang di, teibo nini bwskango nini life no nwng kaham khe twlang di. Nwng naithokmani no nwng najat phaida ta khaidi. Nini naithokmung no nwng phaida tikhlai di, naithokni phaida tikhlai di, but kaham phaida tikhlai ta, najat phaida ta tikhlai di. Hini ang mahai khe command rok khaikha hinkhe borok ano sabo ani life ani ichha nwng sanai sabo. Bai ang o ani life ani ichha ni kok no twiya kheno ang kaisa video swnamwi tongo tabuk. Ang hoito ba tei 4-5 din ni pore hinkhe ang viral khainai, tamo hinmale ang kaisa kaisa video edit khaina khe onek somoi nango. Hinkhe ang video already ang swnam paikha, je mansak ang swnam kha, ani life ani ichha ni je bui kok sanai rok ta, aboni twi ang kaisa video swnam kha. Hinkhe aboni pore hinkhe ang tabuk 2009 ni simi, 2019 ni simi hinkhe jephuru ang NGO khulukna suru khaikha, hinkhe aphuru simi khe ani totally life changing thangkha ani do. Hinkhe ang saimanya nwng ano bahai ma tongjaknai, but salsa malai naidi amo baksa, face to face kok salai naidi bai, nwng ani video rok bo thangwi naidi, hinkhe Google o thangdi, Google thangdi, yakaba YouTube rogo phano nwng search khai ma naikha khe naidi, ang bo bahai khe kok sa buino, buini bwskango ang bahai khe kok sa, hai da, hinkhe ani mane tei baki takhuk tei bukhuk chwngni bwskango buino donation khaimani jaga rogo bahai khe kok sa, buino bahai khe ang kok kwchar, hinkhe ang chini neta rokno, neta rokni against o ang bahai khe kok sa, ang sao boni against o ang kok sao, boni against o ang hamya kok saya, kaham kok no sao, mane negative ni kunu kok saya, nwng dophano no hamjak ang khe nwng unogo phaidi, chuba phaidi, amhai khe kok samani tongo. Tei baki ang tabuk aswk saliya ayang twi bai do. Nwng buji sidi, chini Satyajit phaikha, Satyajit Debbarma ano haino hai takhuk Satyajit kok khajak kha. Ang khe dara nok, ang khe dara nogo ya Hyderabad tongo, kaisa company job khai tu dara, kopal haya, kopal haya, haya hamya ba tai tamo khainai dara. Satyajit takhuk, ang nono kaisa kok sanai, ani comment no khanai tongdi, ang kisa comment pori gana ko, nini comment ni twi ang nono reply khainai kaisa do. Takhuk Satyajit, please, ang nono koina muchungo, ani comment no naisigwi tongdi, ani kokno. Ang nono kaisa reply khainai. Sabo no bai, sabo no bai, okay. Hi Satyajit monai, please support khaidi, okay saka bai, Bugi Malobi bai. Tamo Bugi Malobi bai, chini munai Jonani tamo saka Bugi Malobi bai. Okay, gaming, double gaming saka nini bukung twi, kung twi, pokgo. Dajimi sijang kha bole, kubui da hai wngkha. Ani bukung twi. Ani bukung twi kung twi kok tong. Mo lajima sijang kha ta. Hai. Comment khaikhe please sabo sabo tong. Ang kisa bukung tani hi oro se motogo, thik o jara se motogo, tom jani. Saimaliya akon. Hingke hai phano kok kwrwi ang poribo class 9 o dara. Acha, acha, okay, kaham kok no, mwnai kaham khe pori di nwng, nini life no naithok khe twlang di. Hingke tabuk omtwi class 9 o, 8, 9 o porimani jorao chini bokhorogo kisa hamya tongmung phaio, hamya wansukmung rok phaio, kobor wansukmung rok phaio do. Abo ang sana to nangya nono, ang nono sanani to kuno wngglak, but ang tei phano ang ma saka tini nwng ani live o phaikha hingke kaham khe pori di, hai da, tabuk nwng suduk nini ma ni kok khnanani se nini lama, tei keboni kok khnanani nini lama ya. Nono kaisa kokno wansuk di, ang je samung jephuru ang hamya wngnani thango, jotono wansuk di kaisa kokno, jephuru ang hamya wngnani thango hingke, ang hamya lamao thangnani bagwi phaikha hingke o jorao ang jesa phano samung khai di, abono samungno ang kaham hinwi ma tongjago. Hai da na, hingke abo o jorao khe tamo ang jodi hin mankha, ang samung khaimani ang kaham da khai tong, na ang hamya da khai tong, nijini bwkhao yak didi, tai nijini khakrabo yak di, kheno wansuk di ki ang tabuk je step nao, ba ang tini je samung khaio, o samung ani bagwi kaham da na hamya. Abono nwng norok jotono wansugwi konwi samung khaikha hingke nini life o norok belai no naithokmung wngwi thanai. Aboni bagwi jekunu somoi step nai sakhe wansuk di, hingke tabukni jorao bui kaham tongo, hamya tongo, buini hamya kokno yang di khna di, yang di par khai di, kaham kokno khai yang di bo khna di, yang di bo khna di, bokhorogo dawi pai di. Hingke omtwi jorao norok suduk nini ma ni kokno khna di, nini babu ni kokno khna di, buini kokno ta khna di, nini thwi bara bai achaimani nini dada tongnai, hai wngkha jeni thwi bara bai achaimani nini dada, nini bai tongnai, eba nini thwi bara bai achainai nini buphayung, nini bahanok tongnai, borokni kokno simi se nwng focus khai di. Porinani jora pori di, games kisa thwngna muchung khe games thwng di, mobile rok thwngna muchung khe thwng di, o jorao hai da na, hwnkhe tei buini kok hwnkhe amsukno dhyan khainani tabukni somoio tabuk nwng class 9 o pori tongo hwnkhe ba, o jorao par kaham khai nwng bwskango naithok khe twlangna hinkha khe nwng onek kokno sojjo ma khainai, onek kokno nwng dhoijo khai ma tongnai, onek kokno nwng onek samungno buini kaham samung wngthok ya buini hamya samung wngthok nwng mokol bai nugwi tong phano nukya hai khe ma tongnai o jorao hinkhe. Hinkhe amo khe mwnai Junali ang nono sana muchungo kaham khe pori di, nini life no naithok khai twlang di. Hai da, hinkhe Malwi Vlogs nwng sakhe ani bukung twi tamo phai tong khe bo ato ano sao. Hinkhe ang nono subscribe khlaikha. Okay, belai no hambai, Mithun Debbarma ani mung hai. Hinkhe hambai ani live bisingo phaimani bagwi, ani subscribe khaimani bagwi. Hinkhe tei baki borokno bo ang koina muchungo, please ani video jodi ani o channel o jodi katal hinkhe ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaijadi. Taki ang protek video upload khaima loge loge nongthai notification sogwinani bagwi. Ang thaisingo kaisa comment no ang saka sabjani. Acha, Soitojit takhuk ang nini comment ba, ang nini comment ang reply rinai oro kisa tongkha do. Hinkhe nini bukung twi, acha, omo ang sana se lachi thang ang tei bar bar saliya. Hinkhe dada, ani channel no bo subscribe khai rigadi kisa, please dada, chula ka. It's okay, kok kwrwi, nini channel na, okay, AD Vlog, AD Vlog, AD Vlog, AD Vlog ni ang hapnai, wait khaidi kisa. AD Vlog, Malwi Vlog, please norok AD Vlog no subscribe khaijadi. Hinkhe tei bakini comment bo ang porinai. Hinkhe tei bakini comment ang porinai do, kisa wait khaigadi do. AD Vlog ang nini maya, maya thokha do, kisa tongradi nakar di ano. AD Vlog, ari comment phai tongkha ang pori, ari tamo comment phai jan thani. Acha, ang pore khai, Pink Coach, Pink Coach, hi, hello Pink Coach, hello Pink Coach, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, joto takhuk tei bukhuk songno belai no hambai, hi dara Mithun, ano bo subscribe di, okay, nono ang subscribe khai rikha, Susmi o hambai munai, reply rima bagwi do, belai no hambai bai nono bo, hi AD Vlogs munai, bahai tong AD Vlogs munai, nono comments, nono Malvi Vlogs khai tongkha, Beng Boldi God, hello bodyguard, welcome to my live streams, Malvi Vlog phaikha, Boldi God, Boldi God bahai tong sakhe do please, Boldi ani khochai, ani khochai kwrwi ani, okay, okay, support me guys, okay, Double Gaming, ang bo video edit khaio, okcha video edit khaio na, khaidi kaham kok no, Khakwchang Debbarma, Khakwchang Debbarma, nwng ani live stream phaimani bagwi ani khapang bo srangwi phaikha. Nini bo kha kwchang kha, ani bo kha kwchang phaikha. Ang porikha khe belai no hambai, kha kwchang, kha kwchang Debbarma, nono bo hor kaham, ani live stream phaimani bagwi. Ani video jodi katal hinkhe ba please, subscribe khai di. Hinkhe chini, Satyajit comment no ang reply rimaya wng tongkha tak phano. Comment phaimani bagwi sabo sabo ni vlogs tong, tong bai join khai di please, ang bo support khainai all guys. Okay, Sumi, hello, Malvi sis, mai de chakha, Malvi sis, mai de chakha, Malvi bro, borok, tomo, khurgus, Boldi khorgus, bua, bua ni, bua nini khe, okay, chata khu, Sumi, okay, bai tibili chakha. Ang nono kuno hamya samani kok ya, munai, ani comments, ani comments khaitani bui, bul wngwi phano mano, ang haiphano, hamya hinya munai. Okay, bai kok kwrwi, it's okay, nono belai no hambai. Borok mwnwi se mistake khai khe sao mistake khainai ba, but mistake ya, nwng ani okra, nwng ano sawi mano je kunu kokno phano do. Hinkhe it's okay kok kwrwi, hinkhe, tamoni nini AD Vlogs, nini channel o nwng video si dajak kwrwi, hinkhe bahai khe bo nini video nainai sakhe do. Mo nini channel iko. Only one video dajak, abo bo kaisa bwrwi, gym khlai tongmani, okay? Hinkhe nwng video rok dadi, nwng video rok dadi, tongmani AD Vlogs, nwng video dadi kaham khe, okay? Kaham khe video dadi konoi, buino bo subscribe khainai. Acha, nini satta video tongo na? Satta video tongo ang nukha, hinkhe kok kwrwi, nwng tei video kaham kaham dadi, bujikha? Teibo nwng gaming ni video dao kaham kok no, okay, nwng hai kheno game ni video dadi. Ang nini video no ang play khainai, o video no ang play khainai iko. Nini video no ang play khainai, nwng kaham kheno tei video banok di, tai nini life nini, success khai di teibo kaham khai. Omo comedy ni video wngnai ang bono, okay, amo ang play khai tongo. Hinkhe, amoni pore khe, Sumila Debbarma, hai dara, hello, joto saka hambai yaphuru nono ani live stream phaimani bagwi Sumila Debbarma, dara ano kaisa suk, ano kaisa suk part time job nai rigadi please. Cha mwnai, nakardi joto sai ta ang mo kaisa kok sana muchungo, ang to kaisa part time job ang bahai khe nawi ri mannai, hinkhe ang jodi nawi ri mankhe ang nono nawi ri mano hino ang sakamo, but ang to part time job do, ang actually, ang out of state o tongo, hinkhe ang tamo sanai tabuk, amo kaisa government job no khlai tongo, but ang part time job to ang nawi bahai khe ri mannai. So kok kwrwi, try khai di, mwnai nwng ani live stream phaimani bagwi belai no hambai nono, Sumila Debbarma, tei tak bukhuk Sumila. Ihi dada, bokhorogo kok tung ruk ya. Tamo jani wngkha. Tamo ihi dada bokhorok kok tong ruk ya. Acha, bokhorogo kok tong ruk ya ta na? Acha, acha. Kok kwrwi. Tamo boldi gura, bokhorok. Amo hai no do, ani bo bokhorok kok tong ruk ya. Je bokhorok kok kwrwi hinkhe abono sui narwk di. Muitu kwrwi bele sui narwk di do. Mane sui narwk di ta, sui khe sui sui pori di ta, bujikha? KH Jomatia, hi dara, hello KH Jomatia, welcome to my live stream. Belai no hambai comment khemani bagwi, tai ani live stream phaimani bagwi please subscribe khai di. Ani o channel no subscribe khaiya kono bell icon click khai di. Joto ani bayap song takhuk tei bukhuk jodi katal hinkhe ani live stream o do. Hinkhe, boldi go dara tamo gym, tamo gym khlaisa, tamo gym khlai, gym da khlaisa. Ang to tamo khainai gym kisa khaio. Normally ang phungo, 5:30 o ang bachao, bachao ekonoi ang khaichigo kisa yango. Ang khaichikmani vlogs rok banoknani hin tongo, banok jai kwtak phano. Hinkhe ang morning walk khaio, ang pore khe ang kisa gym o holo abo ekonoi. Normally exercise khaio tei kusta ya. Hinkhe ani video naina muchung kha khe o kaisa Tiprasa Mithun hinwi tongo. Sabo sabo kickboxing swrwngna muchung hinwi swijak tongo. O jaga thangdi. O jaga hinkhe ang o jaga ani personal vlogs tei ani kickboxing ni video dao hai dana. Hinkhe tei ani tei baki video rok ang o jaga dao ta. Oro bo norok subscribe khai mano do. Hinkhe belai no hambai joto Bharat Tripura. Hello, hi, hello Bharat, belai no hambai. Ani live stream phaimani bagwi, Double Gaming, Double Gaming ano bo subscribe khai di. Okay, dara, okay, mwnai ani support ID bai nono ang subscribe khainai. Tai ano nwng kaisa, eko toni kho. Eko nini video ang tabuk play khai tongkho, ang like bo khlai dikha, tai ang comment to khaiglak tabuk do, tabuk comment khainani bagwi kisa jora maya tongkha. Hinkhe ani video thangwi konoi nwng kaisa comment khai di, hinkhe comment khaimani pore ang nono back khai rinai, bujikha da? AD Vlog, thank you dara, okay, belai no hambai. Belai no hambai, ani bo video play khai di, ang nini video play khaijak ble. Acha, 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 sorry, Double Gaming, ang nini video play khainai. Okay, nini video ang tabuk play khainai do. Tongra de. Ani live o thangna ko ang teisa bini video play wngkha. Bini video pai paikha do ang tabuk teisa, ani teisa ang play khainai. Hingkai tei baki comment khai di please, ang chini Satyajit ni, da Satyajit ni ang reply tamo rimaya kho ang. Bo dara kaisa kokno aswk kwbang khe kok ta sadi do, buji manai hinkhe buji roknai kwbangma rimaya ra reply. Okay. Prem Joy, Prem Joy Tripura, tamo kok, tamo khe tong sa dara. Okay, Prem Joy, Prem Joy belai no hambai, ang mungsa khaya kaham no tongo, tai kok rok sai tongo live stream bo. Hingke AD Vlog phaikha, dada, dada, ang nono subscribe khai rikha. Okay, belai no hambai, Da Bikas Rider, sorry, Da Bikas Rider, mairok de chakha sa dara, chakha ang norok chakha da saka de, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai joto ani bayap song, takhuk tei bukhuk song, Phulungti Phudai, Phulungti Phudai, nung boroni, nung boroni sa dara, ang khe Kamalpur ni, nung khe boroni wngkha sakha de please, Phulungti, munai de hinnai na bai de hinnai, Phulungti, Phulungti, Phulungti Phudai, Phudai, Phudi, Phudai, kok kore, Phudai hai nung khana. Hingke, okay, okay, kickboxing free da, free da, dada. Kickboxing free da, dada, mane ang buji maliya, kickboxing free da, mane ang buji maliya. Nung tiya saka de, hingke mai chabai, ma chabai kha tabuk le, tui tui, tui mai chabai, tamo tabuk le naitutui chamani, belai no hambai bai nono, ani live video tongmani bagwi, sabo sabo, okay, boli kat bino, please norok ano nok joto ani Da Mithun no kha bai khuk bai tamung khagre hin saka, bo subscribe khaini saka, belai no hambai, Da Bikas Rider, mama, mama mairok de chakha sa, yes, ang mai chakha, but mama sabo wngkha sakha de, please ano, ang nini channel o habwi naikhe ang saimanai, but mama hinwi saka nung. Ang to mai chakha, babu nung chakha da sakha di do, isoke kokoroi audience no phunuk di ani video. Okay, audience no phai tongo kho phai, ang just play khai tongo, wait, 2 minutes wait khai di do, Double Gaming. Nini video no ang play khainai, Susmi Official, bai Susmi saka, mai de chakha hai, mai de chakha, mai de chakha hino sis, acha, mai de chakha hino sis sungdi. Hingke Sibani Debbarma, hello Sibani, welcome, welcome, nini mukhango tamo kosomsa chula naithok. Oh my God, tamo kosomsa tai chula bo naithok saka ba. Tei se ang ani bukung tolai pheka bole bai. Mo ani lucky se, hingke mo ani luck se do. Hingke oro bo tongo, oro bo tongo, ani sako jon mamo se kabangma. But ani bukung kisa toloi dikha no. So thank you so much, bai Sibani. Nung ano hai khe kok samani bagwi ang belai no khusi wngo. Hingke Double Gaming, main kick boxing training boro ma khainai. Okay, main kick boxing training boro ma khainai. Tripura haste o ang to Tripura o no ang swrwngo. Ani jephru 10 years wngkha, 10 years ni simi ang swrwngmani, 2001 ni simi ang kickboxing khlaimani 2009 jora. Hingke 2009 o ang game ni twi no ang job mankha, ani national certificate, national tongo, ang bo tongo do. Hingke ang oro kok sanai aboni twiya konoi, hingke teisa comment parang thaka. Acha, dara hai kisa, dara hai, ang UFC join khaina muchungo. Okay, join khaidi kok koroi, but nung UFC join khaina hingka khe, sudu directly UFC thango join khaikhe wngya do. Ahai khe wngmaya. Nung aboni sakang nung games ma thungnai, nung Muay Thai thungdi, MMA khaidi, eba martial art ni bisingo nung mone khaidi boxing, kickboxing, amhai rok thungdi. Oste oste khe se nung MMA o, wngo UFC o thangnai. UFC o da akhano chance maya bwle na, joto borok bo chance mansuk maya bwle na. Okay, hingke good, nice, nice replies, bro. Thank, bro, God bless, God bless you, dear. Thank you so much, bai, nini ano reply khaimani bagwi. Thank you, ano live stream phaimani bagwi belai no hambai. Pulung Debbarma, dara nini para boro, Pulung Debbarma, ani para, ani para hingke Kamalpur, nini para boro wngkha sakra do, please. Tini Pulung Debbarma, haino hai hambai yapharo nono, bai Dipali saka, Malobi, oi, maida chakha, Malobi, o, maida chakha, Mithun saka, ani mung twi, chini Tiprasa thansa, thansa wngnani, o, bo kaisa lama kaham hai. Haya de, nini live video twi hambai nono. Tom saka dara ang kisa kaham khe ma porinai nini, chini Tiprasa thansa, chini Tiprasa thansa wngnani o, bobo kaisa lama kaham. Bobo kaisa lama kaham, lama kaham hai. Haya de, dara ni live video twi hambai nono. Okay, dara, o buka belai no hambai nono bo, da Mithun no. Oi, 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 okay, ang pore khai, building busai, building ani busai, ani busai nogo si phaijak mora, ani chula, ani chula julijak tongkha kopal. Tomo no julijak tongkha, tomo saka ba building, ben thaka. Building delete khai rikha hai da. Message no, message delete khai rikha. Kok kwrwi, pore khai tamo saka ano help khai di kisa boxing o hapnani, okay, kok kwrwi, building, tamone double gaming. Ani net khe slow tongo ani PC ni. Do, amo bo khe ang kisa doi doi hapmaya tongo. Ang nini oro habwi tongo, Pulung Debbarma dara nwng army de. No. No to sana, yes da, yes da sana, no da sana, ang samani. Because da, mama nini para Ompi, Ompi Tononi dara, Tononi dara se mama. Mama nini para, mama ni para Ompi, mama ni para Ompi, Tononi dara se mama. Mane ang buji manliya, nwng tamo kok saka he, ho Pulung sis, ho Pulung sis, acha. Tei jotoni kok paikha ang tabuk chini, tamo sa Soitojit ni ang kogo phainai bini comment ang porinai hinwi, bini comment ang reply rinai sajak. Polong, Polong, nini comment ang thangnai do, wngkha Soitojit, Soitojit, nini comment ang sanai dara kaisa, kaisa kok aswk kabang ta sir, acha, kaisa kok khe tamo, acha, nwng sakano, nwng sajingo comment khaikha, ang tongo, boro samani nwng, Hyderabad o nwng company o samung tango, kopal hamya. Hinkhe Soitojit nwng toro tongkho, nwng tongkha khe nini kokno ang sa tongnai, please ang sadi, keboni kopal hamya kwrwi, keboni kopal kaham kwrwi, jottoni kopalno kaham, kebo hamya kwrwi. Bas chini uansukmung simi si, okay, kok sanai tongra di, imo nini double gaming, imo nini channel iko, ang nini video, nini short video simi si do, nini full video kwrwi, nwng video kaham khe banok di, nini 15 subscriber tin video, okay. Okay, mo ang short video, ang todo video to play khaimya. Kebo, kebo phatar hasteo thangwi samung tangkha kheno kebo kaham wngya, ya phatar hasteo thangwi samung tangkha kheno kebo hamya bo wngya do. Mane kopal hamya ma hai kebo kwrwi, jotono kopal kaham. Tabuk naidi, nwng samung tango bole na, phatar hasteo thangwi nwng samung tango. Nwng drugs chawi phataro nogo drugs chawi tongya bole na, chuak nungwi tongya na bole na nogo. Hamya samung khai to nwng tongya na bole na. Kaham, kaham samung no nwng khai tongna bole na. Hinkhe aboni bagwi kebo hamya kwrwi, jotono, jotono kaham. Nwng chaitok di, nwng kaham samung khaite khaite, kaisa nini YouTube khuluk di, hai jemon nwng kaisa vlogging khaina bagwi chaitok di, vlogging khaiya khe nwng abo kaisa income khainani lama, kaham lama mano, buji kha da? Ta bahai khe himale nwng, mone khe nwng yango tabuk kaisa Da Bugi Express hinwi tongo. Do ang kaisa bini kokno ang explain dinai. Bo agio kaisa hotel o samung tang na part time job rakha, abo ang samiya, but bo phatar ha o tongya kone samung tang. Phiya ba bo samung tangre tangre tamo khai khe bo samung khaite khaite bo YouTube channel khulukha. Ta YouTube channel khulugwi bo tabuk bini YouTube ni bisingtwi bo onek taka bini per month earning khai tongo. Bo 20-25 hajar taka rang income khai tongo YouTube ni bisingtwi. Hinkhe salsa bo YouTube bini life no bo change khai tlangwi mano hai da na bini taraf se. Hinkhe amo bagwi no tamo norok bo khlai manya kunu, ang sudu kaisa samung no tangnai, kaisa no yapri selnai, ang kaisa no step nanai hinwi ta uansuk di. Khai di, jekunu samung tei bo samung bo khai di. Tabuk mone khai di, nwng phatar hasteo thangwi nwng samung tangkha, ba kaisa hotel o phano samung tangkha, ba kaisa company phano samung tangkha. O samung ni bisingo nwng kaisa gaping somoi mano hai da na. O gap ni bisingo nwng teibo kaham khai, mane kaisa vlogs banoknai chesta khai di, nwng bomtwi hai, bomtwi hai content banoknai, bo category ni video banoknai, amo rokno nwng chaitok di. For example, tabuk mone khai di nwng, mone khai di ang reaction video sana mano, eko ang kaisa roast video banogwi mano, hai da na, roast ni video ang banogwi mano, eba ang kaisa tech ni channel banogwi mano. Bas nwng salo 1 ghonta video, 1 ghonta ni video nwng swnam di, kaisa YouTube o nwng 1 ghonta explain khai di, edit khai tani, swnam tani, edit khai tani, 1 ghonta somoi khibi di, salsa nini video akheno kaham wng thanai, bui naijaknai belai no, buji kha da? Hingke Satyajit, hingke tai nwng nini vlogging khe mano nwng, mone khe nwng jodi Hyderabad o tongkha hingke nwng park o thangna, nwng Hyderabad o kaham kaham beach tongo, kaham kaham beach o nwng thangna beraina bagwi aboni vlog banok di, hingke nwng je samung khaio o samung no bo nwng vlog banok di. Ang wngtwi hai samung tango, ano support khai di, wngtwi hai khaio. Amo hai khe nwng samung khaiya khe nwng aboni kaisa vlog banogwi nwng kaham khe nwng income ni lama khlai mano, buji kha da? Satyajit. Hingke aboni saka, nini professions tamo sa bro? Okay, ani professions mungsa special kunu kwrwi, ang tabuk job khlai tongo, hingke job ni bisingo ani khas professions kunu hinwi ang uansugwi maya, ani aim tabuk to ang just, tamo mane, YouTube chalogwi tongo, hingke tabuk ang after 2 years ni pore hingke ang nogo thangnai, pension thangnai, amo pore khe ani professions tamo ang samung no khaiya kono ani life no ang naithok khe twlangwi mano, ang aphuru chai tongnai tabuk to mungsa amsuk khlai maya. Okay, Boldi God, hingke Pulung Debbarma saka, nwng dara Moni ni dara de wngkha. Yes, yes, ang dara, nini dara Moni ni bini dara no do. Hingke nwng dara Moni ni bini dara wngkha, ang bini dara no, hingke nwng sabo wngkha Pulung, Nwng sagradi nwng sabo wngkha, ang to bini dara no, hwnkhe nwng ani buphayungno nwng bahai khe sini. Mithun Debbarma sakha, ang bo gym khlaikha, okay, gym khlaidi kaham kok no. Ang kaisa kok sanai gym ni kuya kono gym khaidi, but amsuk bo heavy ta tikhlai do, chwng kaham khe diet bo chawi mansukya. Chwng kaham khe diet bo chawi mansukya, tei kaham khe chwng gym no chwng chini profession hinwi chwng twlangwi bo manya, hai da? Amo khe chwng, 1 minute, sorry. Aboni bagwi chwng chini gym no chwng bisi manwi, bisi hilik, bisi heavy weight twiya khe chwng gym khaikha hwnkhe, jedino chwng gym yakarnai, aphuru chini sori loss wng thanai. Chwng sob somoi gym bo khai tongo miya bre na. Amo bagwi gym khaidi, nini sori no, nini body fitness no fit khainani bagwi, just nini body fitness fit khainani bagwi, kisa six pack banonani bagwi, kisa sexy figure wngna bagwi, hai da duniya o joto borok jotono kisa naithokna nango, naithokna ba nango, sexy figure bo wngnani nango, hai da na? But aboni najait phaida ta tikhlaidi, kaham phaida tikhlaidi, amo se ani kok hwnkhe. Okay, hwnkhe Double Gaming phaikha, dada nwng Salman Khan ni fan da? Yes, yes, ang Salman Khan ni fan, amo bagwi ani jaga bracelet rok tongo, hwnkhe ang kano bracelet rok do. Hambai ang mwnai, hambai Double Gaming. Pulung Debbarma sakha, ani dara masa tongo Kamalpur o army, nini mung hai no, nini dara masa tongo army, ani mung hai no. Tomo khai sagradi, nini dara tomo khai, tomo khai mane Kamalpur ni ani mung hai army khaio. Hinkhe bo tomo khai bini background nwng saida man, ano kisa share khaidi Pulung Debbarma, please. Malobi tamo se muni kha. Double Gaming sa short video si, simi si khaio ang. Okay, short video khaidi. But ang sanai short video bai nwng jodi monetize khainai muchung kha khe 10 million. 1 bosorni bisingo, 1 bosorni bisingo 10 million nango, okay? 1 bosorni bisingo 10 million viewers phaikha hwnkhe se nini short video ni monetize wngo. Jodi 3 mas ni bisingo nwng monetize khaina muchung kha khe, 3 million nangnai, 3 million jodi watch time wngo, viewers wngkha hwnkhe nini 3 mas ni bisingo monetize wngo channel. Teibo kaham kaham video sanagwi chaitokdi. Surojit Debbarma, hi, hello, hello da Surojit, belai no kaham bai ani live stream o, hai no ta. Belai no kaham, phai kaham yapharo ani live stream phaimani bagwi. Hwnkhe joto ani bayap songno ang koina muchungo ani o video no hamjakha hwnkhe norok please kaisa like khaina bagwi ta pokdi, like khaina option jodi norok maya hwnkhe saka o three dot tongo, dot, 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 click khaidi, then yango like ni option manai oro click khaidi. Tei ani channel o kwtal hwnkhe ba subscribe khaidi, please subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang protek video upload khaima loge loge nongthani notification sogwi nani bagwi joto ani bayap songno. Hwnkhe so, belai no hambai Sudip no, hwnkhe Pulung Debbarma phaikha, please reply dara. Okay, ang reply dikha, nwng ano reply didi, ang samani ani games play naido, naido baisa ang naikha nini games play no do. Ani net kisa problem wngwi tongkha, but ang nini game no ang play khaikha, bujikha thaisingo. Nini short video se bla, hwnkhe bisik somoi tongya bisa, hwnkhe Sibani thaka khichuri, khichuri chaya, chaya bo boxing surungjak hinma kok busuk kubui dear. Tamo saka nwng khichuri. Acha, bai Sibani tamo saka khichuri chaya bo, chaya bo. Chaya, khichuri chaya. Boxing chaya bo, boxing surungjak hinma kok bumsuk kubui dear. Khichuri chaya bo. Ang buji manliya nini kok, nwng abo question nwng sabono khaikha, ano da khaikha. Mane ang boxing surungjak hinmani bumsuk kubui. Abo nwng khnana muchungo na? Okay, nwng tei waisa comment khaidi. Ang tabuk buini comment pore gana ko, nwng teisa comment khaidi. Tapore khe ang nono reply rinai, ang kaham khaino nini je doubt ang clear khai rinai, kickboxing ni twiya kano. Do, bai Sibani, please. Hwnkhe Mithun Debbarma phaikha, Kamalpur bo jaga o nini kami, ani kami, nini je dara hinmani bini kami bo jaga sagra ano, Kamalpur bo kami o nini dara hinmani. Nini dara hinmani Kamalpur bo kami o, please sagra de, Mithun. Mithun, please sagra de. Surujit Debbarma saka, dara nwng kaham no kok sao. Okay, belai no hambai Surujit, nwng ano kaham hin samani bagwi. Please ani channel o subscribe khaidi, jodi katal hinkha khe ba. Tai amo bwsa kulungwi tongdi, amo hai kheno chwng motivation ni kok sanai. Chwng Tiprasa bai Tiprasa kaham kok, kaham kokno chwng share khaiya kheno salaiya hinkhe. Bahai nai ba chwng joto borokno live video phaio, joto borokno live video khe kok sao do, joto borokno phatar friendship wngo. But kaisa borok ba borokno kok kaham kok sawai kone kok sanani, kok share khainani abo onek borok kom wngo. Amo bagwi nwngbo ano comment khaikha, mane chajakkha, belai no hambai. Ang mane uansugo ki ang buino ani torof se ang buino bwswk kok kaham ang saiman, bwswk kok kaham no ang share khaiman abo. Sudu comment pori khe simi se wngya belai na. Support khaidi, comment khaidi, support khaidi, comment khaidi hinkhe simi se wngya belai na. Comment no reply diya nango. Ang bo comment no bahai khe reply dina abono chwng ma uansuknai. Hai diba? Hinkhe okay. Hinkhe Pulung Debbarma, dara nwng army de, army de saga de, please. Nwng army de sakha de please, ang army, ang army ya do. Hingke joto kokno, kisa kisa kok tongo Pulung, Pulung Debbarma, please, kisa kisa kok tongo ki live video ni bisingtwi chwng joto kok sawi maya, amhai kok bo tongo. Hai da, hingke jeta kokno ang reply rimaya, hingke ang o kokno ang reply riwi manya. Bujikha mwnai, ta joli di nwng, nakar di nwng jodi ano detail mung saimanani muchungkha hingke nwng ani live stream o, ani amo baksa nwng contact khe mano. Ang sana muchungo ani bwsa nwng contact khainai hwnkhe ani Facebook tongo, Facebook o nwng Mithun Debbarma Tiprasa ang, Mithun Debbarma Tiprasa ang, ayang nwng thangkhe ano search khaidi, nwng khlai mannai, ano message rwdi kaisa, message rwkha khe, hwnkhe wngo Insta twi bo Tiprasa Mithun hinwi swijak tongo, ayang twi ano message rwdi, ani pura detail nwng sawi mannai. But jekunu kokno ang live video ni bisingtwi share khaimani abo belai no, abo kisa, tamo hai ma tongjago ta ang, abo khe ang aswk khlai maya. Do please ano ta joloi di Pulung Debbarma, dada ang chuak yakarwi phataro samung rok khai tongma de sano porina muchungliya khnadi, chuak yakarnani abo belai no kaham kok. Nwng ano saka, ang bo nono saka, chuak yakarnani lama nono ang kaisa phwrwngwi dikha. But chuak yakarmani abo belai no kaisa kaham kok, belai no nangkukmani kok, belai no khwnathok kok. Kintu chuak yakarwi nwng je pori yakarwi nwng phataro thangnani lama, abo nini bagwi abo onek tom hai ma tongjago ang, hai dana. Chwng naidi, pori yawi phataro thangkha khe chwng tamo manai? Pori khe se chwng nuknai, chwng nuk khai se duniya nuk khai se chwng sinai. Pori ya khe chwng mungsa bo kwrwi. Porina nango. Nwng jekono samung tangdi. Tabuk ang tabuk YouTube samung tango. Hai da. Ani main ni tamo, ani main focus tamo, ani samung se. Ang tamo samung khai, je samung ang khai, je job khai, abo se ani bagwi. Tabuk ang YouTube khai, abo ani secondary task. Kintu emon wng thangnai ki ang aste aste khe ani job pai thangnai, ani YouTube khai ani bagwi first priority wngwi thangnai. Hai de mana, am hai. Tabuk nwng pori di, pori di, pori di nwng jodi kaham poriwi nwng chakri mankha ba nwng kaham business planning khaikha, kaham business nwng source ni lama mankha hwnkhe nwng business khai di. Tai nini abo business nini bagwi first priority wngwi thangnai. Tabuk nini bagwi first priority jodi nwng jehetu tabuk nwng jodi students khe khe nwng kaham pori di, phataro thangkhe konoi, phataro thangkhe nwng kam khainani, samung khlainani abo nini bagwi amhai kokno ang guide khlai manya, amhai kokno ang advice khlai manya, ani thani kaisa no kok tongnai, nwng nogo tong di, pori di, oro bo jodi nwng, porite porite nini financial problems hwnkha khe amo pore khe nwng kisa uansuk di. But tabuk nini ma baba nono jodi porina bagwi sujok riwi tongo hinkhe nwng pori di kaham khaino. Abono ang nono sanani muchungo tei mungsa saglak do. Dara ani comments no ignore ta khai di. Ang nini comments no ignore khaiya. So ang nini comment ignore khaiya. Please ta wana, ta joli di. But nwng buji di ang jekunu kok no joto kokno, live video ni bisingtwi sawi manya abo nwng no kisa bujiwi nai di do. Abono ang nono sanani muchungo Pulung. Please, the Bikash Rider. Mama ani para Ompi Jagodish dara se ang. Nwng Jagodish, Jagodish ni dai bini dara da hai da. Acha, acha, kok kwrwi belai no kaham. Hinkhe, acha, ang sini khe tabuk khai. Hinkhe belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi, ani video no please subscribe khai di do. Hinkhe subscribe khai di, hinkhe tai ani video rok nai di. Hinkhe hello, please comment, like done khlai di, bai Susmi saka views le bango. Mwnai nini like, nini like khe, like khe kom phaio ham. Bai, tom sanai ba na like le kom phaio. Bwswk jora like wngkha tabuk only 10 likes se ko belai no uanama singcha. Je video nai tongnai rok please ang koina muchungo, norok please kaisa like khai rikhe ani bai ano sawi tongkha like le kom hinoi. But please like khai di, like khainani options maya hwnkhe saka o three dot tongo, dot, dot, dot tongo, three dot, oro click khai di, then yang phasing manai like ni options, o jaga o like khai di, please jotono ang koinani muchungo. Au, Susmi sis, belai no kaham kok saka, Malobi saka. Hwnkhe Susmi sis saka, i, hino ekhono bai Susmi saka, Pulung saka, ang Khowai, ang Khowai ni si dara, okay, acha, nwng Khowai ni da, okay, kok kwrwi belai no kaham. Khowai bo para ni wngkha Pulung Debbarma, please subscribe de da Pulung. Hi everyone, please like karo, okay, like karo, please like kijiye sobine. Bai Susmi saka, nwng tini, nwng tini live khailiya de Malobi sis, okay, Malobi sis, nwng live khailiya da bai Malobi, bai Malobi, nwng tamo live khailiya, nono swngwi tongkha, ang le gym khaiya, woi no body perfect. Yes, body do kaisa kok no tongo. Baksa tongo natural body. Hai da, baksa tongo natural body. Je borok ni natural body, o borok se gym khaikha hwnkhe, mane gym khaikhe success wngo. Je borok ni natural body wngya, mane, achai phuru ni simi no ekdom patla wng tongkha, omo hai tongkha borok khe tamo. Ha, thik ase, kisa bahan kwrak wngnai, hai da, bahan kisa kwrak wngnai. Six pack okhor thangnai, kintu amswk figure no naithok riwi tlang maya wngnai ta. Je borok ni natural body, je borok ni natural, jemon ani bo natural body haino kubui kubui kok sa khe ang mane, sak sakno bolai mani kok ya do. Khe natural no ani bo, hinkhe amo bisingo ang kisa gym khai khe, kisa exercise khai khe ang gym holo thango, but amswk bo heavy weight no ang tisaya. Normally ang gym khaio, ang gym kabang, gym kom khaio, exercise kabang khaio, tai sit up kabang khaio ang. Sit up mane bohok ni exercise ta, six pack ni bagwi abono ang bisi bak khaio tei busi ya do. Hinkhe ang Khowai ni si da, okay, mane gym khaiya, oi. Mene, acha, acha, ani comment ang ulta porikha. Mane gym khaiya oi no body perfect. Acha, nini, acha, okay, okay, nini da, nini da. Kok kwrwi haiphano games tongna nango do, games, gym bo kaisa games no, hai da. Nwng tabuk mone khai di, nini body perfect tongo. Abo natural si, hai da, abo nini Bhagwan no rohormani si. Hinkhe kaisa kok no tongo do, chwng gorib wngwi achainani, abo chini bul ya, abo chini pap ya. Hai da, gorib, Bhagwan chwngno gorib khe rohorkha. Ang kaisa kok sanai muituk narwdi joto takhuk song, please, muituk khe narwdi ang kaisa kok sanai. Chwng gorib wngwi achainani, abo chini pap ya. Hai da, chwng gorib wngwi thwiya, chwng gorib wngwi thwikha hinkhe, abo se chini pap, abo se chini bul, saidaman. Tamoni bagwi chini ma chwngno bohogo 9 mas tonikha. Chini ma chwngno bohogo 9 mas tonikha, kosto khai chwngno o ha saka o chwngno tikhlaikha. Hai da, amo pore chwngno kok maya no kok mandikha, mai chai maya no chwngno mai chai mandikha. Amo pore khe chwngno porasona rwngya no chwngno ma baba porasona phwrwngkha. Ani baba torkha hinkhe chakri mannai, business khainai, rang kabangnai, ang haikhe chwng haikhe gorib wngya wngnai. Bumsuk imang nuk chini ma baba chini bagwi. Phiya ba chwng tamo khai, chwng mani kok khanai porinai, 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 kintu jephuru chini 10 years, 11 years, 15 years, 18 years wngkhe no tamo wngnai. Kana kinini borokni hamya no nugwi chwng tongmung hamya no swrwngwi paio. Hinkhe chwng haino hai tola o kwlai thango. Hinkhe chwng gwnang wngwi manya, chwng bahai khe success wngnai ba chini life o. Chini life o chwng bahai khe naithok khai twlang manai ba. Chwng buji si manya hinkhe ba. Hinkhe ang bogno sao, gorib wngwi achai di, kintu gwnang wngwi thwi di. Bhagwan je rohormani, Bhagwan nono jemon khe rogo nwng omo hai kheno ta tong di. Abono nwng naithok khe twlang di. Natural body, mane Bhagwan, nono Bhagwan rohorkha natural body. Nwng abono kisa maintenance khai di. Khaina nango body no maintenance khaiya hinkhe nwng mane sak bo tongthokya wng tongo hai de bana. Nwng mas kaisa games thwngya tong di. Mas kaisa games thwngya tong di, nwng ekdin game bo thani, ekdin nwng khaisukhe football thwng di, nini bumsuk langma honani mosiri no, hai da na. Bumsuk nini bahan sakrub no. Er mane chini sago kuno games kwrwi, kuno activities kwrwi. Chwng jesuk bwsakno activities khe tongnai, takhuk tei bukhuk song, amsuk no chini bo kaham lama phainai, amsuk chini bwsak bo naithok wngwi tongnai. Am bagwi sob somoi nijini bwsakno activities khai di, tei bwsakno amsuk aram ta khai di. Bwsakno amsuk aram ta ridi do. Chwng jothok chini bwsakno aram rinai, amsukno chini bwsak chwng durbolo tangnai ta. Hai da, hingke polon doga ang Khowai ni si, okay, gym mane gym, okay. Ihi mwnai, ihi mwnai morning go si phainai 10 AM o, okay, polong, nungno bo army, nungno bo army, nungno bo army. Acha, nungno bo army mane buji maliya ang tamo saka, polong saka mwnwi khe malu bisi saka, sabo polong sa, polong sabo sa nung. Sagra di please, polong sabo sa nung, polong, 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 ang saka o nini kaisa comment mani acha bika. Hingke amo pore khai, tei kaisa phaikha mane, polong dara nini jaiti rok Khowai o si tore tong muitu khai di, ani jaiti Khowai o tongo. Acha, acha, buji mankha no hingke side nung abo ano no sakana ani jaiti Khowai o tongo, but ani buphayung ni mung Moni abo nung saimano kaham kheno, hingke ani buphayung bo Khowai o thango, bo saimano ang agi bo Khowai o amsuk berainani jora kwrwi, ani jaiti song Khowai o tongo, ani baba ni jaiti tongo, ani ma ni jaiti tongo Khowai o, Khowai o Tulasikor o tongo, Khowai Champawar o tongo, Khowai Muitulung o tongo, hai da, hingke Khowai Behelabari o tongo, hingke tei kaisa tamjani mani bebak jaga o tongo Khowai o ta, hingke ani baba ni jaiti, ani ma ni jaiti, but ang jephuru simi ang tolkha, charai ni simi ang game o tongmani bagwi ang jaiti gosti ni nogo amsuk thangwi manya ta. Ang charai phuru ni simi no kickboxing ni bagwi, ang games ni bagwi, jephuru ani 10 bosor wngkha, 10 years wngkha, aphuru simi ang kickboxing thwngmang thwngmang. Ang sudu phataro games bagwi thango, school thango, nogo phaio, sarigo hwnkhe games thwngna thango, amo bagwi ang amsuk berainani jora manya, ang khe ang sini sugi amsuk, but ani buphayung khe joto sinio, but ang berainai jotono no, bujikha? Orpos Debbarma, hi hello Orpos, hi hello Orpos, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, bahai tong sagra di Orpos bai, hingke nung si pho, nung si pho polong ni dara, okay, ang phano wngkha na, tabuk bini koktwi amo kisa buji ma hai wngkha, hingke ang nono agi charai phuru je nukma si dara, acha, nung ano nukha ble, ano sagra di kisa, nung bo polong wngkha, please, nung YouTube da chalok, hingke ang nini channel o visit khai manai nai kisa. Nung sagra di YouTube chalok, Binda Subham, Binda Subham. Hello, Binda Subham, welcome to, welcome once again, guys. कैसा है दोस्त? बहुत दिन का बाद, তুমি কেমন আছো বলো? হাই দাদা, খবর ভালো? খবর ভালো তো? कैसे हो? घर में सब ठीक है तो? हाँ, घर में सब ठीक है और সবাই ভালো আছে। তুমি কেমন আছো বলো? তোমার বাড়িতে তোমার বোন, তোমার মা বাবা কেমন আছে সব? সবাই ভালো আছে তো? সবাই ভালো আছো তো বিন্দাস ভাই? কেমন আছো এখন? এখন তুমি কোথায় বলো তো আমাকে? Yong, Yong Song kaham de tong dara? Yes, kaham no tongo, but ang nini, nwng YouTube da chalok sagra de do, please. Nini contact number ano ridi. Nini contact number ano ridi. Oi Pulung sis. Amo da nini dara. Pulung sis, Pulung sis da na. Pulung sis da na, na munai, na brother wngkha sagra de do, please. Seed Boys Official. O ma para kobor. Pura kobor hai. Acha, thank you, thank you guys, thank you, thank you, thank you. Ano kobor hinwi samani bagwi belai no hambai. Nwng bahai tong sagra de, but norok kaham tong di, kaham wng di, ang belai no khusi wngo. Ang kobor wng phano norok kaham tong di, norokni life no norok naithok khe twlang di, abono ang khusi wngo. Hinkhe norok kaham kwrwng khe norokni life no naithok khe twlang di, samung kaham tang di, hinkhe kaham yapri sel di, hai da na, buini, bui kobor no nukha hinkhe kobor ni tongmung no ta swrwng di, bui jephuru kaham samung tango, o kaham samung no naisigwi, o kaham samung no nugwi nwng bo swrwng di. Do, hinkhe hamya tongmung no ta swrwng di, bui je borok kobor kok sao, je borok kobor wngo, o kobor no naisigwi kono kobor ni tongmung no ta swrwng di. Hai da, Seed Boys Official, hai da, hinkhe belai no hambai nwng ano comment khaimani bagwi, nwng ano kobor chongmani bagwi, kok kwrwi, nwng kobor chongkha ano, ang belai no hambai khwichingkha, but ani tongmung jodi kobor hinkhe nwng ani tongmung no ta swrwng di, jodi ani tongmung kaham hinkhe bo nwng ani tongmung kaham no swrwng di. Abo no nono koina muchungo tai mungsa saglak, Mithun ni tamo kulai, bini tamo mama ni de, ya yong ni da. Okay, Pulung, bini mama ni, bini mama ni bwsajwk. Okay, ani mama ni bwsajwk. Mama Bimol ni da sagra do, please. Nini baba ni mung Bimol de, Pulung, please sagra de, nini baba ni mung Bimol de. Oh, nini bachwi si ang. Mwnai, acha, nwng tamo nini bachwi si ang. Okay, Pulung Debbarma. Okay, bo ano tak bo siniya khu. Ang kisa siniya wng tongkha na. It's okay, no problem. Mwnai, nwng sagra de bahai. Ang bo kisa misunderstanding wng tongkha, ang sini maya wng tongkha, nini babu ni mung tamo ano sagra de hinkhe please kisa. Hinkhe join khai di ano, okay, Pulung bahai khe bachwi, bahai khe bachwi, tabuk le saiman sini bwle ang saka hinkhe bahai khe bachwi pho. Nwng Malobi channel o thangna kono subscribe khai di, bo nwng saimanai do. Ang Mithun nini tamo kulai ba, okay, Mithun nini tamo kulai ba nwng. Hinkhe bachwi ang nono subscribe khai rikha. Okay, belai no hambai subscribe khai di Pulung mwnai, nwng boro tong. Pulung, amo bwsa kok sagra di, ang nwng bai tei kok tong kho mwnai. Nono, do, nwng nini babu ni mung tamo ano sagra di, ang tabuk Chennai o si. Bachwi, acha, nwng tabuk Chennai o tom khlaisa, Chennai o. Chem khai tom khai sagra do Pulung Debbarma mwnai Pulung. O, okay, Pulung Debbarma khai rikha dara. Okay, belai no hambai. Nwng khe kaijak kha de mwnai. Okay, nuksuka hor kaham dara. Okay, belai no hambai hor kaham. Hor kaham. Hinkhe kaijak ya kho bachwi. Okay, Pulung, chula bo tong, chwla tongo ta. Chula tongo ta sadi. Wngya kho. Tamo chwla tongo, ta sadi wngya kho mane buji manliya, chwla tongo, ta sadi buji manliya. O nogo phai, o nogo buro phainai bai, phainai bai mwnai, okay, Malobi jaga ta haino Khowai boro nini. Hinkhe Pulung sa Khowai Champawar, okay, Khowai Champawar no. Nini baba ni mung tamo sagra de kisa ano, Boldi God saka dara ni squat bench deadlift busuk. Squat bench, squat bench. Squat bench, ani ang da buji maya wngkha na nwng swimani bul sikang saimaliya do Body God. Ang da buji maya wngkha na nwng swimani bul wngkha ang buji maya wng tongkha do, please sagra de ano. Hinkhe ang agi je charai phru dara no nukma se bachwi ang bo nono agi o je, agi bo ang nukha na, but ang saimaliya nini babo ni mung tamo sagra de please, nono bo nukya kho, bachwi, okay, nuklainai ang tang ang. Kisan saka haino hai ang tangkho, ang tongkho, nini video nai tongo, okay, belai no hambai. Hinkhe Body God saka, saimaliya tong saka, Edi Vlog, hor kaham dada, thusinai, good night, okay, okay, Edi Vlog, belai no hambai, ani live stream phaimani bagwi, please video no kaisa like khai kwrang di, hinkhe ani video no like khainai kebsi kwrwi like khai kwrang di, please, hinkhe joto takhuk tei bukhuk chwng belai no hambai, ani live stream phaimani bagwi. Kok sawi tongni, comment khai tongni, please, nokni comment mankhe belai no khusi wngo. Hinkhe joto takhuk tei bukhuk song, please, norok bahai tong, comment khai di, nokni comment mutabik norok baksa kok saka khe belai no khapang srangwi phai tongthogwi phaio. Hinkhe Bulti, to mane, Pulung nwng YouTube o chalok sagra di do. Ani babuni mung Bimol. Acha, okay, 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 ang saimankha, ang saimankha nini babuni mung Bimol. Hinkhe ang saimankha bujikha, hinkhe ang to thangkha nokni nogo. Hinkhe ani, chwng sabai thangkha mung. Ani buphang bai thangkha ekbar ang je tolmani pore ta. Ang chakri mamani pore, Ang chakri mamani pore ang thangkha ekbar ani buphai bai baksa Moni bai khe ang thangkha do nong nogo, haiphano ang musuk norok bo sini suk maya wngwi tongkha ta. Ang si Khowai o ma berai ya kho, bo bo Khowai ma berai ya kheno, okay. Ao bai, ao bai nukya, ao bai no nukya, okay. Oldi boldi, oldi boldi, moldin chakdi, tamo wngkha ba, okay, acha. Sibani, hello Sibani, Sibani nwng bo jagani, ang to Kamalpurni, nwng boroni wngkha Sibani, welcome, welcome, welcome to my live stream, Sibani, belai no hambai nono, Pulung Debbarma sakha right, okay, belai no hambai mwnai, mwnai nono belai no hambai buldi, hwnkhe message delete ta khaidi please, hwnkhe nini dara phai khe le thangnai mwnai, summer o bo phaidi nini kaila panda o, nwng bo phaidi. Nini kaila panda o tamo sakha, Pulung summer nwng bo phaidi nini kaila panda o. Nwng tamo khai wngo, nwng phataro tamo khai, nwng Chennai o tamo khai. Mwnai Pulung Chennai o tamo khai, please sagra di. Ano nini contact number rigra di, ang kisa nwng bai kok sanai hinkhe ba. Nini o Malobi Vlogs no phano ridi kok kwrwi, nwng bono phano ridi mano. Do, mwnai nwng ridi, nini babu song tamo khai tong. Nini babuni number phano ridi nwng ano, yang twi comment twi phano swi rohordi. Nini babuni phano ridi please, ang kok sai manai ja nini babu bai baksa. Nini babuni number phano ridi. Nini babu bai baksa ani number kwrwi ba ang kok sanai do. Chwng communication bo khlai manya. Hwnkhe tini ang ani live stream ni bising twi si nwng ani live bo phai si chwng sai manlaio do. Hwnkhe aja sara, hwnkhe bahai khe tei sai manchini ba na. Hwnkhe nwng tini number hoya khe ang teisa nwng bai baksa bo communication khlai manya wngnai. Hwnkhe nwng nini babuni phano, nini mani phano, nini dadani phano ano number ridi, o yang tini rohordi, ang nono khana phungo ang call khainai, nini babuno call khainai, mane nwng je borokni number dio, o borokno ang call khainai do. Nwng nini babuni phano didi, nini phano didi, ba bakini phano nwng didi. Bujikha, ang screenshot khaina rwnai, ang pore khe nwng delete khai ridi ta logi logi no. Nwng delete khaina muchung khai do. Mwnai Pulung please, ani mane ana Amali. Ani name Amoli, Amoli. Acha, nini bumung Amoli na? Okay. Don't worry, brother, we love kobor. We love kobor. Kok kwrwi, mwnai, kok kwrwi, hambai nono extra mwnai. Welcome once again to my live stream, my dear brother, extra mwnai. So, what's up, sagra de bahai tong, nini tabuk presently bahai choli tong, nini YouTube rok bahai choli tong, hwnkhe tai nini, tamo sanai, nini education porasona rok bahai choli tong, extra mwnai. Sagra de tabuk Pulung de EM dara. Okay, please send me the your number, Pulung Debbarma, me, I request you, send me the your number or your number or your father number, okay? Nini babani number phano, nini dadani phano, yakha bo nini phano nwng share khai di. Hwnkhe nwng share khaimani pore ang jephru nini number no ang nakha comment porikha khe, aphuru khe nwng delete khai ridi, khainani hwnkha khe do. Hwnkhe ang nwng baksa contact khaimaya wngnai, eba nini babu bai baksa contact khaimaya wngnai. Bujikha da? Please ano ridi, ang nono request khaio. Khlai rikha, okay, tomono khlai rikha. Number da khlai rikha, naigrana kho. Ehi buko khaya ko bisa. Okay, iso ko kore ani babuni name Bimol dara. Okay, ang saimankha, nwng ano nwng thani saka. Khe Pulung job khaio, job khaio da. Acha, tomo job khai nwng? Job, tomo job khai, sagra ano, Pulung, mwnai Pulung, sagra Pulung, ani baba ni name Bimol, okay, it's okay. Oi mwnai Pulung, okay, dara heavy, heavy lift da, kuno somoi try khlai kha. No, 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 ang kuno din heavy lift khaiya. Ang nono saka bole, ang gym, mane, heavy weight kom tisao do, ang heavy weight kom tisao, ang exercise kabang khaio. Bujikha, ang chare phakchini simi no ang martial art khaio, chini bagwi, chini martial art o, chini kickboxing o, karate thwngnai rokno, borok gym khaina bagwi mana khaijago, tamni bagwi gym khaikha hwnkhe bahan karak wngo, bahan karak wngo, o bahan kunu kambo riya. Kintu chini chwng je martial art khainai rok khe tamo bahan norom wngna nango, do bahan norom tei speed kabang wngna nango, ta speed guli ni slai bo speed wngna nango. Hai da, guli ni hai kheno speed wngna nango, abo wngkha kaisa martial art. Amo bagwi chwng gym khainani bagwi mana agi rogo, amo bagwi ang bo amsuk lift, mane amsuk weight ang tisaya do. Nini weight busuk sa tabuk ani 60, ani 63 tabuk do, ani 63 weight. Ani chwrai ni mung hai. Nini chwrai ni mung hai. Ani chwrai ni mung hai tamo dara hai bili da se, Pulung, acha, acha, Pulung, Pulung, bini, nini chwrai ni mung hai no, okay. Nini weight busuk sa, okay, ang nono saka ani 63, 60, 62, 63, 64, abo average o tongo tani do. Hingke Bolding God, please, ang comment poriya sakano nwng message delete khai rwo, tamoni bagwi, job khaio dara, sab, acha, au job khaio, mane tamo job khai sung ta, mane Pulung extra Tiprasa saka, no comments twi, tumui ta ridi, ang manwi thangsinai. Na, kok kwrwi abo bini babuni number si bo ang sao bono, bini babuni number si ridi sao ang. Bini number ya, nini babuni number ridi, no problem, nwng abo khe delete khaidi, nini babuni number to kebo call khainai kwrwi, hai da? Nini number ta ridi, ani mani riwano dada. Kok kwrwi nini mani phano ridi, nini mani phano ridi, ang pore khe ang porimani pore kheno nwng delete khai ridi. Ba delete khaina ba nangya, nini mani si ribo kha, nini mano le, hai da na? Kok kwrwi nwng jesa phano ridi, ang nainai ta, aphuru khe ang screenshot khaina rwnai do. Hingke amo pore khe, Pulung Debbarma, okay dara, belai no hambai Extra Tiprasa, ang kaham, ang kaham no YouTube channel kisa views down wngwi tongo, hingke video regular rijak ya ni bagwi, baki sab kuch thik thak, thik thak khe, okay, kaham no tongo, ani bo haino bwle nung nung bwle ani video musuk views kom phai, onek views kom phai, nas naijak ya video. Hingke, tamo sa ani to nokni to bui naina nango, hai da na ani sai views kabang phaina nango, tani male tabukni generation no baksa baksa borok mane amo hai rok nini kok hai khe interesting naio ta. Hingke je motivation hingke abo to chwrwk chwrai rokni bagwi simi se hai okra rok khe to musuk naina se kwrwi. Hai da na, Pulung Debbarma saka number rikha dara, okay, ani mom ni, okay, buko, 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 okay, buko le, buko phaiya ble? Phaiya bisa? Okay, ani tei kaisa number ang, ekba ang toni kho do. Buko nini number phaiya bisa ni ro, number rikha dara ani mom ni, bachwi number nahadi. Bachwi number nahadi ni sao, keno nini weight busuk, weight, nini height busuk, weight ya. Acha, height da sa, oh, sorry. Ang comment kisa porinani bagwi mistake khana thajingo. Ani height hingke, 163 do. Height bo 163 ani. 163 centimeter, bujikha? 5 feet 3 inch ani bisi, bisi klok ya ang. Ang agibo ongo, borting phuru ta, ang mane job man phuru ani 160 se. Ang tabuk ani the 3 inch bari kha, 163 ni kisa kabang nai tabuk. Bujikha amsuk bo muitu kwrwi, mane amsuk bo sojui tongya bwle somoi na. Rikha, rikha, ri rikha bachwi, okay, ri rikha bo bachwi, but manya ang o jaga bo. Pulung mwnai, okay, okay, Pulung mwnai, SMS nahardi, SMS to ang nahar kha belai nukya ang o jaga o ta. Joto SMS naibaikha ang. Nukya. Okay, hingke extra. Yes, ani to tabuk ni jora rokno twiwi no category, category le. Hai phano tabuk IPL tong bla. Abo bagwi jotoni no views down wngwi tongo. Acha, IPL ni bagwi da kok kwrwi. Hingke IPL ni bagwi tamoni views down wngnai ba? Hingke bachwi ni, hingke bachwi ni height busuk sa. Are yaar, nini bachwi ni height bo ang haino ta. Ang haino ble nini bachwi ni height bo, SS nahadi, SS nahadi, SS nahadi, SS nahadi. Nwng saimano ya bwle SS nahadi bo nwng nini nwng comment da khaikha ba nwng number ni comment da khaikha ba nwng sagala ano nini amani. Comment da khaikha nwng. Pulung, sagala please. Hingke, jodi nwng yang wngko, abono thikno tongo, number ka glak live o, yes, abo bo thikno tongo. Yes, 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 ang poksi tongo. Bachwi ni channel o rikha. Bachwi ni channel o rikha. Ang well, ang gona tu, ang ni bachwi ni channel o thangwi naigra na do. Are, ani PC tamo khaja. 1 minute. Nini bachwi ni channel habwi ang nainai nai. Hingke, so kok kwrwi. Malvi Vlogs, nini bachwi no thangwi dikha na, hingke kok kwrwi thangwi naidi, hingke nai naidi, ani laptop kisa slow wng tongkha, kisa tomni bagwi jani, nini bihik Malvi si na dara confirm khai sidi, ihi, confirm ya. Okay, da, bui IPL fans rok ba 100% ni bisingo, sini ba hai borok rok no IP 1 GB na, okay, kok kwrwi. Hingke Isot, tamo Iso the Myth. Hello, Mithun Munai, hello, Iso. Iso the Myth, hello, Mithun Munai, saka, hello, the, hello, bai de hinai, dara de hinai, ang saimaliya. So, thank you so much, welcome to my live streams. Belai no hambai, ang live stream phaimani bagwi. Bahai tongbalai sagari, please kisa first video o rijak. Okay, okay, thangnai di kisa, first video o rijak pho. First video rijak pho, please khe thangnai gede. Short video ri. Please kisa comment khaikhe sab sabo phaijak tong ani live stream o phaimani bagwi. Joto takhuk tei bukhuk songno belai no hambai. Please comment khaikhe ang kisa yang kisa busy wng thangkha kisa jorani bagwi. Kisa yang kisa busy wng thangkha ang, nakarjadi ano. Yang kisa nai important khe naima tongkha ba. Ani PC bo tamo kha saimanliya. Nwng bini short ra da. Nukya. Alphabet bai swidi. Obono kaisa problem. Please comment khaikhe sab sabo phai tongkha ani live stream bo. So thank you so much jotono koinani muchungo. Belai no hambai joto ani Q kebo QV team official. Hi bro, kaham de tong? Ang kaham no tongo, nwng bahai tong sagradi please. Ani semi ano ani sini yakhu na, ang nini bai Dipali si. Okay, bai Dipali. Thank you so much, bai Dipali, nono. Thank you so much once again to come my live streams. Thank you, sis. Most welcome. Nini umor busuk wngkha na takhuk Mithun? Okay, dara ani umor da, ani age hinkhe tabuk 33. Ani age hinkhe tabuk 33 wngkha do dara. Nini busuk wngkha sagradi please. Sagradi please. Hi bro, kaham da? Ang kaham da tongo, nwng le bahai kaham da sagradi Yobo team please. Team official kaham da tong nwng, extra mone alphabet bai swidi. Okay, kok koroi swina nangya. Bolo first video o koroi pulung manai. Okay, first video o koroi pho nwng ani video phano thang comment khai di. Je jaga thang comment khai di please. Short ya. Ari buko bele ang nukya bele hingka yang kumane puro confirm. Confirm su edit nini kumui ni phone bai comment khai. Okay, okay, kokore, kokore. Kumui tom khai tong khai tau bai, kumui tom khai tong. Kumui tom khai tong sagra da kisa. Hingke long video wo da first video wo pulung munai. Okay, QS bro, just time pass. Time pass khaima bagwi YouTube open khaimani, khaimani, but nini bagwi nogo interest nangkha haini bagwi nai tongmani bagwi. Okay, thank you, thank you, belai no hambai. Belai no kaham kok ani live stream phaimani bagwi ang belai no khusi wngkha. Bahai tong sagra de borok tong tam rok khlai tong. Q team officials. Sabo nigro phaikha sago ma tong sabo nigro phaikha. Hingke tamo Mongol Deb, Mongol Debbarma, Mongol Deb Mithun bro mane tamo, Mithun bro mane, Mithun bro mane tamo buji manliya. Mithun ani to ani sari pho, okay, ani sari 1 bosor ni okra no. Mithun bro mane tamo? Buji manliya mane tamo mane buji manliya. Okay, pulung de rikha dara. Okay, it's okay, ma ang nai tong ble. No, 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 no. Join then return. Okay, chok kokoroi. Hingke thank you so much, bro Munai rikha, boro Munai rikha. Nini comment ang kunu jaga bo nukya pulung do. Dakti naidi, ang dakti no naikha ble, ang bo naikho ani PC bo tom jani net slow rwkha sachi mali ang. Nena ba kus kus de hi. Je thangmani tamo jani net ani full wifi si tong. Oro ba habai manya tokha yang mobile tebo nayo. Ekha ba ta kaisa ora kheka. So guys, sorry, aboni bagwi nakardi ano. Nini bumung se phaiya ayang dong. Hingke chini kok bai phano nwng simano, short bai phano dong. Ang dakti nai phano nukya. So that mean thuka nini kumui khe, okay, bai ani kumui thuka hai de. Acha, samungo thangnani nango, nango no, nangano bo. Okay, kok kwrwi. Hingke aboni pore hingke chini Odines. Hi Odines, welcome guys, welcome to my live streams. Ani live video phaimani bagwi belai no hambai. Hingke brother, tamsaka brother live o hai khe tabuk no duita time mai de chakha. Tamsaka tabuk duita time live o hai khe tabuk no nini tamo mai de chakha. Tabuk no nwng nini tamo mai de chakha ba buji manliya nwng tamjani saka. Kisa clear khe swikhe belai no khusi wngnai. 1 minute once again. Sorry, aboni bagwi hwnkhe Mongol Debbarma bro, bro mane, bro mane tamo, acha bro mane tamo, bro mane brother, o je brother hinmano bui short bai bro hinwi swio ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe abono chwng hi bro, hai kok khe ba hi bro, hello bro, amo hai diba mane o dada, dada no chwng bro hino ta ba chutu bai no bo, ya boro bai no bo bro hino ta, hi bro, abono bro hino swio do Mongol Deb. Okay, i tamo, tamo jani buldin, buldin, buldin suldin no ta pulung saka ari chamale. Bro, bachwi no phunuk di, acha bachwi no phunuk di, nini bachwi ani logi ya, bo to tekum jaga si do. Hwnkhe bachwi nukha de, bachwi nukha de, bachwi to nukya, bachwi to duro thakse ko. Hwnkhe ang bo to nukya. Ang bo belai no naikha. Ang bo belai no naikha, ang haiphano yang si, hwnkhe, bro, hair transplant karina, karina di. Yes. Ang tabuk wngwi tongo. Tomani nini tabuk, tomsmani. Are, tomsmani, Adibasi hair oil ang phulwi tongo, direct bong thani ang call khai gani naharmani. Hwnkhe ang tini khe ang, tini khe ang phulya ta, ang live video phaiphuru hwnkhe ang phulya. Tano onek bijili tongo bole thok, amo bagwi ang phulya ta, live video rogo hwnkhe. Okay. Hai, ani tamo. Am pore khe, tamo Boldi God bro nini bachwi Malobi se, bro ni bachwi Malobi se, okay, Malobi ya, okay. Audience Debbarma khe, brother, nwng tabuk, nwng tabuk no nini live, bro, ang tabuk nini live o phaio. Acha, nwng tabuk no ani live o phaio, okay, belai no hambai, Audience ani live o phaimani bagwi, bahai tong sagra de, nwng bro ni sagra de, koi team, yo bro, yo bro, dara, Bishal Boys Vlog. Naiteng dara hor kaham tabuk si nini live o, nini live nugo. Okay, belai no, belai no hambai. Tabuk no nugo hai de nwng, ang tei sapta kheno ani live in khai sinai. Hwnkhe bahai tong sagra de, please comment khai de, takhuk tei bukhuk song, pulung dibra khuna rogo, khuna rogo si nugano ani comment dara, khuna check khai di. Nini comment nwng ani video thangni ya khe ba, ani video thangni do. Ani first video o thangya kono comment khai di hwnkhe ba. Ani first video o thangya kono comment khai di, oro phano khai di do. Ang o jaga le nukya, ang bo nai naikha. Ang bo nai naikha, ang nukya. O jaga o bo. Hwnkhe ang tom khlai chini bo khana bo tabuk nukna nango. Hwnkhe nwng ani oro phano thang khai di do. Please, ani oro phano thang khai di. Ang ta phano nukya ko, nini bumung si phaiya o jaga o. Nini oro pulung bumung hinwi si phaiya. Hwnkhe aboni pore, sorry, nakarjadi ang yango kisa kok sai tongmani bagwi. Check khai di, okay. Su the meat, ani vlog rok bo, ani vlog rok bo nai di, issue der, acha nini vlog rok bo nainai hai da. Ang ani PC ni lap, ani PC ni ekdom tomo net slow wngtongkha, ekha ang play khaima khaima tabuk o jaga nini video do ang show khainai tabuk tongkha kisa, show the meat, ang nini video play khainai do, okay, hwnkhe nwng ani video thangya kono, ani video kaisa naiya kono nwng comment khai di, hwnkhe comment section o nwng ano return khai sudi ta, hwnkhe ang nono back khai rinai do. Buji kha da? Hwnkhe tamo saka tabuk, khaika. Acha, khaika, ani oro khaika hai da. Hwnkhe tongori just a minute. Ani first video da khai nwng. Nukya, nukya mwnai nwng kaisa jesa phano number sara nwng jesa phano suye comment khaila kaisa. Khaika dara first video o nwng hi hello jesa phano suye comment khai di. Ekha ba nini wng glak do. Nwng kunu jaga bo comment khaiya, ang nini kunu bumung nukya. Buji kha da? Nini bachwi ni jaga bo nukya, ani jaga bo nukya. Nwng hi hello hinwi phano comment khai di kaisa. Ani channel o ani first video thangya kwnwi hi hello hinwi phano comment khai di. Buji kha da? Ang phano kaisa comment khai di hwnkhe ang nuknai. Esra bai tabuk to nukna nango bwla. Hwnkhe Odinesh saka, tomjani mane Odinesh saka khaika, okay, Odinesh saka, ang miya o nini live video o phaiphuru saka bla, brother. Ang khai Koilanpur ni. Acha, acha, okay, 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 okay. Na, actually do, ek duibar kok saka hingke dui duibar live o phaikai se muitok mano na, hingke pogwi thango ang bo. Do, abo bo nakar di, brother Koilanpur ni si to, tabuk Shillong o tongo, kuno nogo khanai, acha, tamo Shillong o tongo. Khuna nogo thangnai, okay, oh, it's okay. Happy journey, brother, happy journey, kaham khe thangdi, nogo naiwi thangdi. Nini hair loss bo year o si wngkha. Ani hair loss da wngkha, ang tekum jaga tongphuru o wngmani ta tabukni simi ya. Hingke naimaya kho tabuk ang nogo thangkha khe pension thangkha khe ang kaisa hair plan nanani bagwi chaitok tongo. But kaisa hair plan nana thangkha onek amount bo, onek big amount bo nango. Samale pulung munai ni, okay, it's okay, no kok kwrwi. So guys, please sab sab tong ani live stream bo comment khai sadi. Hingke belai no hambai ani live stream phaimani bagwi joto takhuk tei bukhuk rokno. Please, ani channel o katal hingke ba subscribe khai di, subscribe khaima loge loge bell icon o click khaina ta pokdi. Ani bo, jehetu ang protek video upload khaima loge loge nong thani notification sogainani bagwi. Hingke video no jodi like khai hingke ba like khai di please, jotono koinai muchungjago. Joto ani viewers takhuk tei bukhuk songno. Bahai tongbai lai norok joto comment khaijadi please, joto ani big fans rok. Please, sab sab tong, hi, hello guys. Bahai tong sakrade, comment khaidi, norok comment ma khaikhe ang belai no khusi wngo, norokni comments ni mutabik se ang kok sanani muchungo. Hello guys, bori ko saka, okay, okay, chalo bye, good night, good night bye, Malobi tai Kumui Muithun, okay, belai no hambai, ani live stream phaimani bagwi, hor kaham tai imang kaham nukdi, nono bo imang kaham nukdi, bahai tong, kaham tong, sagradi, please. Okay, good night. Hi guys, please comment khaidi, sab sab tongkho ani live stream bo. Norokni comment mankha belai no khusi wngo, please comment khaidi. Takhuk tai bukhuk song comment khaidi kisa norok, please comment khaidi. Saboni kaisa. Acha, ang, Munai, ang nini comment nukha, ang nini comment nukha tabuk do. Ang bo nono ani tei kaisa ID ba baksa hi munai hinwi swi rohornai. O jaga nwng reply khaidi tabuk. Ang nini comment nukha. Nini comment nukha, nwng teisa reply khaidi, nwng je jaga comment khaio. Oro nwng swidi tabuk, ang nukha. Hingke tabuk tamo phaikha teisa, tamo saka munai nwng comment si kwrwi. Tom, bini thaka, bini thaka, okay, dara, chalo, good night, okay, bye. Kumui Mito, okay. Gobir Official, hi, hi, hello, kaham da tong nung? Dara, nini kami khe biyang wngkha sta, wngkha dara, ani kami hinkhe Komolpuro, nini kami hinkhe boro. Gobir Official, belai no hambai. Ani live stream o phaimani bagwi belai no hambai. Bahai tong sagradi Arab Jamatia, tamo sa Arab Azad, Azad Sadon Jamatia, AS Jamatia, bro, what is your name? Bro, my name is same, Mithun, ani o jaga je swijak tongo, abono ani mung. This is my real name, not a fake, okay? This is my real name, Bolding Mithun ani Munaisi, Munaisi Kupluf, Munaisi Kupal, Kupluf, Kupal of, Kupal of. Okay, thank you guys. Thank you so much for coming my live stream. Please, ani video no katal hinkhe ba, katal hinkhe no subscribe khaijadi, subscribe khaima loge loge bell icon no click khaidi, taki ang protek video upload khaima loge loge nong thani notification soinani bagwi. So, ani o channel like khe like khaijadi joto bayap songno. Jotono koijao, please like khaijadi, like khaimani loge loge bell icon no subscribe khaina bagwi ta pokdi, please, jotono ang koinani muchungo. So guys, tei sabo tongkho, please comment khaidi, ang bo yango kisa busy wngmani bagwi, tongmale. So, jotono bahai tongbai lai iso. Iso dibot ani vlog rok bo, ani beng thangkha. Comment khaidi please, sabo sabo tongkho ani live stream bo. Sabo sabo tongkho, please comment khaidi, norokni comment mankhe belai no khusi wngo. Ang yango kisa ma tongmani bagwi ang ekdom kok saimaya wng tongkha, kok bo satokya wng tongkha. Tei kisa jaga thangwi ma tongkha hinkhe ba. Please sagradi sabo tongkho live stream o. Comment khaidi, comment, comment, please. Sabo sabo tongkho, ang tei bisi jora tonglak. Hingke 21 to, 11:21 wng tongkha, hingke tei bisi jora tonglak. So please, comment khaidi, sabo sabo tongkho. So, 238, please, wng tongkha. Hingke hi, hello guys, comment khaidi, please, sabo sabo tongkho. So it's okay, no problem. Puro maya kho da. Ang mankha, nini number maya kho, nwng o jaga, nwng je jaga o hello dara hinwi swimani, o jaga o ani tei kaisa ID bo baksa ang hello munai hinwi swi rohorkha, nwng oro tabuk swimano do. Nwng oro tabuk share khaidi. Oro share khaidi do, nwng bo state o tong tabuk, ang tei UP o tongo tabuk. Ang UP o tongo, nwng khe boro tong sagradi. Da Mithun, da Mithun belai no hambai nono, ani live stream o ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi. Hingke Gabir Officials, ani kami Mono, Mono Dumachora, ang bo kaham, kaham dara, nini video naio ang interest tai motivation mano tai bo kuchuk kathuk nwng dara. Okay, belai no hambai Gabir Officials, ani video naimani bagwi belai no hambai. So, ano ani video naiya kore nwng jodi motivation mankha hingke ang belai no khusi wngo. Hingke kok kwrwi nwng teibo kaham, kaham tongdi nini life o, je ang, jeta ang ani video ni bisingtwi ang je kok sao abono nwng jodi chajak kha hingke amo hai rok khe nwng yapri sena bagwi naidi ta. But hamya lama o kunu ta thangdi, kaham lama o no thangdi, kaham yapri sena bagwi chaitokdi do. Sob somoi nini life o naithok lama khai naithok khe thangna chesta khaidi. Ang je kunu borok no bo obono kaisa ani, omo hai kokno no ang sao ki je kunu somoio. Je kunu somoio kaham thangnani bagwi ang kisa yang important bo wngwi ma tongkha, yango bo hingke nai ma tongkha tang. Kaisa, kaisa borok bo baksa communications ni bagwi. Hingke so kok kwrwi, ang nwngno, ang nwngno, ang nwngno, abo to kok kwrwi, nwng bo, nwng bo, ang nwngno, ang nwngno mane, bumung to same same no, but chini uansukmung alada wngnai, hai da, chini uansukmung alada wngnai, chini samung alada wngnai, hai diba? Hingke it's okay, kok kwrwi hai phano, tei baki guys, please comment khaidi sabo sabo phaikha ani live stream o, belai no hambai ani live stream o phai ang baksa kwrwngwi tongmani bagwi. Joto takhuk tei bukhuk chwngno ang koina muchungo, please, ani channel o kwtal hinkhe ba subscribe khaidi. Subscribe khaima loge loge bell icon click khaina ta pokdi, ani bo motivational channel, jehetu ang protek video upload khaima loge loge nini thani, upload khaima loge loge nini thani notification sogwinani bagwi, please comment khaidi sabo sabo tong. Sabo sabo tong, please comment khaidi kisa. Hello guys, toniko, sorry kisa nakardi, dara nwng UP o tamo khlai sa, sai mana muchungo, ang kunu khaiya, hingke o jaga tongo akhaino, hingke tamo khlai tong, ang tamo sanai akhaino ang tongo ta job rok khaijago, normally job khaijago tei kustaya, nini kok kwcharmung belai no kaham, belai no kaham, okay, hambai nono bo ani kok kwcharma rok nwng khanamani bagwi. So kok kwrwi kaham khe tongdi norok joto, jotono Tiprasa, chwng jotono thansa khe samung thansa kok sai tongnai, thansa samung khainai, abono chini samung hai da na, hingke kaham khe tonglaidi jotono. Hingke belai no hambai ani video rok naimani bagwi norok joto ani viewers rokno ang kha bai khu bai hambai yapharo norokno. Hingke jodi ang video banokmani jaga rogo, tabuk norok jodi chaya uansukha hingke hamya kok rok sakha hingke norok o jaga ano comment khaidi, ano comment khaiya khe ang bo nuknai belai khe ang je video banokmani kaham da banokha, hamya da wngkha aborok ang saimanai hai da. Ang tabuk ang miya o kaisa video upload khaikha, kaisa hamya kokno tuya kono hai da hingke o jaga bo, o video no ang upload khaimani hingke belai no hamya kok, bukhukni hamya kok, kintu abo kaisa education ni, mane education ni video hai wngthaka abo to. Amoni bagwi ang abono ang viral khaikha. Tani male kaisa sex ni kokno tuya koni saka je hamya, hamya kok, hamya samung twi mano. Kintu bukhukni je o kok okhormani abo kaisa, abo kaham video bo wngwi mano, hamya video bo wngwi mano. But nini content tomo, content tomo abo nugwi se. But ang je content banokmani miya bo abo kuno hamya ni digi ya, kaham ni digi bo. Hingke abo kaisa YouTube bo abono kuno reaction khailiya. Mane nwng abo monetize bo khaimano, rang bo income khaimano. Mane kuno reaction kwrwi, kuno copyright bo kwrwi, copyright nugya nugya, mane kuno reaction kwrwi a video ni ta. Hingke borok bo accept khaio amhai rokno. Hingke aborok bo norok bahai ma tongjak, jodi chaya klaijak bo naidi, naiya konoi kaham hamya comment khaidi. Hingke ang tabuk ani bwskango ang kaisa video banao tongo, ani life ani ichha hinwi chini takhuk song, chini bukhuk song je sanai rok, ani life ani ichha hinwi. Hingke borokni kokno twiya koni ang kaisa video swnamwi tongo, ang hoito bo tei 3-4 din pore ang bo viral khaijaknai ta, tabuk ang khaimang glak. Tani male tabuk kisa jora nango aboni bagwi kaisa kaisa video upload khainani bagwi onek jora nangwi thango hai diba. Okay, so please, guys, sabo sabo tongkho phai sagari please, ang para o no hinma se. Acha, nwng para o no hinma se na, nini kok kasar, nwng para o no hinmani se. Kok kore, kok kore. Acha, ang nogo no, acha, ang nogo no, ha, okay, okay, ang buji maliya ba, aphuru, kok kore, kok kore dara bahai tong sakre tei, so guys, bahai tong, tei ani takhuk tei bukhuk song, please sakra de. Hingke Munai Pulung to tongo sakra da, please kisa, ang nini bagwi se live o tongkho, okay, bini comment mankha teisa. Okay, Munai to tongo, Pulung to tongo sakra de, please. Ang mankha, ang nini comment mankha ang do. Ang nini comments mankha, hingke kok kore ang call khainai, ang contact khainai. Bujikha da? Ang contact khainai, hingke chwng kok sanai nini babu baksa ang kok sanai khana bo do. Munai Pulung ang contact khainai, nwng ani kok khanai tongkha khe reply khaidi ano. Hingke joto bayap song, ang bo tei bisi jora tonglak, tei 1 minutes tongnai ang, only for 1 minutes. Gobir, wngkhe dara, pachjon chwla bai bwrwi hamya samung khaijakmani twi tamo sana muchung, acha, tom saka wngkhe pachjon chwla bai bwrwi hamya samung khlaijakmani. Actually, abono to ang to tamo sanai tabuk, abo to ek to belano sitra samung do. Ang aboni beparo ang kaham khe ma poriya kho. Kaham khe ma poriya kho bolte ang kaham khe saimanya kho o beparo. Je beparo ang saimanya khe ang aboni kokno twi ang kuno amsuk viral khaiya. Phiyaba ang tabuk sana muchungo je first of all to ang sana muchungo o bwrwi. Bo sabo class 9 o poriwi tongo, mane bini 15 years ni sabo bo. Bo 15 years o bini para bo jaga o bo Ambassa na borjani samani. Hingke Ambassani amsuk hakchalo, poila to ang bono sanai ki Ambassani amsuk hakchalo nwng mela beraina bagwi thango. Abo bo saichung. Hingke ang first of all khe ang sanai ki bini guardian no, bini guardian, okay dara, ang mankha do. Hingke bini guardian no ang sanai ki bo bahai khe si bini bwsajwk no saichung. Saichung amsuk hakchalo mela berainani eba park-o berainani bagwi bahai khe rohor mankha. Tomni karani rohorkha. Tabuk chini present situation chwng jotono saimano chini bukhuk songno, chini takhuk songno, beleno chini tabukni generation se hai dana. Hingke nokni yakarna se nangya bwle. Nwng thana muchung khe thangdi, nwngbo thangdi. Ang khe mone khai ki ani bwsajwk jodi thana muchung khe angbo thangnai ani bwsajwkni logi bo. Hai de ba na? Angbo thangnai. Angbo bo baksa ang free hai khe kok sanai, free hai khe tongnai. Kintu umtwi jorao ang khoroksa bina kebono biswas khaiya kore buini bwsajwk baksa ani bwsajwkno ang rohornani ba umhai, 15 years onek chikon bwle 15 years ba. Hai de mana sikla si kasuya go sana thaka hingke. Hingke amo hai borokno yakarnani kosi kok ya, kono proyojon si kwrwi. Ang to poila hingke ang bini guardian no se ang sanai. Bini guardian no se ang sanai ki nwng tahani nini bwsajwkno yakarna nang. Tahani yakarkha. Hingke yakarkha hingke je borok bai thangkha hingke o borok bo bahai khe bono oppose khairi mankha, bahai khe bono nwng mane accept khairi mankha khe nwngbo omo hai khe samung tangdi hinwi. Abo bo ang sanai no hingke tei kaisa kok hingke tamo chini borok rok rape khainai, je rape khainai abo chini borok ya. Chini borok ya ba buini borok to mane, sorry, mane je rapist ni kono jaiti kwrwi, kono gusti kwrwi. Rapist, rapist no to, je rapist kono jaiti gusti kwrwi, bini thani kono maaf kwrwi. Bini thani kono giyan kwrwi deba bo uansukna nango bole. Hingke amai samungno ta khaidi. Amai samungno ta khaidi. Ani nogo ani bahanok tongo, ani nogo ani friends tongo. Hai de bana ani nogo ani ma tongo, babu tongo, ani bwsajwk tongo. Chwng jotono bono ma uansuknai. Ani ma no chwng ma muituk ma khainai, ani bai no muituk ma khainai, ani bahanok no ang muituk ma khainai. Amtwi hai yapri sele sakha. Phiya ba chini baksa baksa borok amtwk gandu borok rok saimanya agini dino chwng omo hai nukya tabuk, YouTube phaikha, internet phaikha, Facebook, Twitter phaikha, hai de bana internet jomona phaikha chwng omo hai nukna nangkha khe khoroksa bwrwi no pach jona, char jona chwla rok thangya konwi rape khaio. Are nwng sak sak no naidi do chini borok hamya samung khaina bagwi bumsuk somoi nang, mane bumsuk dakti wng thang. Kaham samung khaina bagwi o chwrai rokni bumsuk boyos wngkha na ba. Muskil khe 15 years wngkha na borokni bo. 15 years wngkha na, 18 years wngkha na. Hai de na? Hingke o 15, 18 years o borok amsuk kom boyos no amai hamya tomung swrwngwi paikha. Hingke o hamya tomungo, o hamya tomung swrwngtini sabo logi rikha na ba? Parani borokno logi rio. Chini para o ang kaisa kono agi bo sao bare bar. Chini para no chwng khawai ma tini. Chini parano chwng kaisa society ma khanai. Kaisa hamya tongmungno phainani bagwi chwng kati rina nangnai. Hinkhe chwng bahai khaina, amhai khe chwng bahai khe yapri nangnai. Parao kaisa chwng NGO system khe samung tangnai. Kaisa chwng society khainai, unity khuluknai. Amoni pore hinkha khe chwng chini parani chwrairokno bo chwng kaham sikha riwi mano. Tabuk o chwrairok buino nukha, buini tongmung hamyano nukha, amhai kheno borok bo swrwngkha na. Tini o 18 bosor wngkha, 15 bosor wngwi borok amswk hamya kaham samung khaimang khaimang tini kaisa mistake ni bagwi boni life borbad wng thangkha. Hai da, boni life borbad wng thangkha. Abo saboni problem, saboni chaya wngkha na tabuk. Amo kebo uansuk na mano. Boni life borok 2 minute, 2 minute ni moja bai chwng jekunu samano bujano khe ang 2 minute ni moja abo ani jindigi barka saja wngwi mano. Hinkhe je jinis ano ang happy si wngya, je samungno khaiya kono ang happy si wngya hinkhe tomo khainai ba abo, o samungno ang khai tomo khainai ba. Hai da, tabuk ang kok sana thangkhe tabukni jomana o to chwng naidi YouTube bo tongo. Hai da, bui sexual ni, sex ni sikha rinai bo tongo. Hai da, YouTube o chwng joto kichu khai mano. Kaham, abo joto kaisa education ni category o thango. Hai da na, hinkhe tabuk sexual ni video swnambo bui. Hai da, kaham kaham kok sao, kaham tongmung sao, kaham tongmungno phwrwngo. Hwnkhe kaham tongmungno khe phwrwngnani kwrwi chini borok, bujikha, amo hai khe hamya phaijakgwi yapri khe kaham kheno sero. Tamo kanai short, okay, khulumkha, da Komol short, okay, belai hambai. But amo hai yapri rokno selya kheno chanai. Hai da na, kaham yapri no seli, hamya yapri no khe chini borok phat khe swrwngo. Ang protek video sanamani jaga o ang saui tongo do. Mane kaham no, mane kaham samung khaithani jora ta naisikdi. Jora phainai, jora thangnai. Ang o video no ang protek jaga o no ang sao. Kaham yapri selna bagwi jora ta naisikdi. Jora nwng je samungno khana khainani o samungno nwng tini khaidi. Je samungno nwng tini khainani o samungno nwng tabukno khaina bagwi chaitokdi. Tabuk nwng khlai manya phano chaitokdi khlaina bagwi, ang bahai khe khainani uansukdi. Phiya ba jora naisingo chini borok hwnkhe. Ang khanani simi khainai, 10 din simi khainai, phainai bwskang mas ni simi khainai, ba next year ni simi ang khainai. Ama khe chini borok uansugo. Are nwng uansukte uansukte o jora phainai lai thangnai nwng samung khaimaya wngnai. Phiya ba hamya samung khainani bagwi chwng sakno chwng kisa jora chwng control khaimaya chini sakno. Hai da? Control khaina nango chwng sakno, chwng joto control khaina rwgya hinkhe amsukno chini bagwi borbad wngnai, chini borbadi phainai da. Chwng control khainani bagwi chwng ma swrwngnai. Samungno chwng, hamya samungno chwng avoid ma khainai. Hinkhe naidi, hamya samung khe chwng phatkai jora naisingliya te chwng je jaga mano o jaga no chocolate chama hai khe khulugwi chao. Abo chini bagwi belai no hamya mai samung no. Hai diba? Hinkhe so abo to kok kwrwi. Tei baki rok to, hinkhe ang tei bisi somoi tong glak, ang khana haino hai live o phainai. Hinkhe khana bo ang norok baksa kok sanai, amtwi jora o no 8:30 to 9 ni bisingo ang live o phainai. Hinkhe norok jotono phaijadi ani live stream o, chwng aphuru teibo kok salainai. Hinkhe ang tabuk 2 hours 50 minutes wngkha, ang tei bisi jora tong glak ani live stream o. So, joto bayap songno belai no hambai ani live stream o phaimani bagwi. Hinkhe tei joto takhuk tei bukhuk song norok jotono kaham tonglaidi, naithok khe tonglaidi nogo norokni para o, joto bai no kaham khe milwi tonglaidi, kaham yapri seli, buini kaham kokno khana, buini kaham kokno khana kha hinkhe yak, yang di khana di, yang di par khai di, hinkhe kaham kokno khe kaham kheno khana di. Okay, hinkhe joto bayap songno ang kisa blue rima, blue je borokno ang rijak, borokni thani ang blue nai paikha na kho do. Hinkhe biyang thaka. It's okay, so kok kwrwi haino norokno, hinkhe hor kaham, ani joto bayap songno, ang kisa blue nai paikha na hinwi ang back khai ma tongkha da. Sabo sano blue rijak, ang BM no blue rikha. Okay, tei sabono rikha. Okay. So, jotono no hambai. So, last ending o ani channel o jodi like khai wngkha ba like khai di, please. Like khai wngkha ba like khai di. Tai ani video no chajak kha hwnkhe ba ani channel o kwtal hwnkhe ba subscribe khai di. Subscribe ma loge loge bell icon o click khai di, taki ang protek video viral khaio nong thani notifications sogwinani bagwi. Okay, hinkhe belai no hambai joto ani bayap songno, takhuk tei bukhuk songno ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi. Sana thangkhe science Tiprasa rok chwngno sibai liya na, tai wansa rokno rwnglaina off. Tamo sana thangkhe chini Tiprasa rok chwngno sibai laiya. Chwngno sibai laiya, bai liya na. Chwngno sibai liya na. Tai wansa rokno rwng, wansa rok na rwng To wansuk, acha, wansukna rungliya na. Yes, yes, abono ta. Abono. Ang o kokno twi no ang kaisa video swnamwi tongo, mane chwng sitwtwi da siya wngkha na, na siyawi no siya wngkha. Hai da, o kokno twi khe ang video swnamwi tongo. Mainly khe tamo, chwng sitwtwi no siya wngkha, na kubui no chwng siyawi no siya wngkha. Ya, ani life, ani ichha, nwng sanai sabo. O topic no twibo khe ang kaisa video swnamwi tongo. Kisa din nangnai viral wngnani bagwi. Abo hai da na. Hinkhe amo haino baksa baksa borok mane over siwi thango. Kaham tongmungno khe swrwngnani kwrwi chini borok rok baksa baksa. Tabuk naidi o chwrai chikon chikon. Borokni life borbad wng thangkha. Borok tini ang, tini mela o thangkha, mela khai thangdi, enjoy khaidi. Party o thangdi, enjoy khaidi. Nogo kiphil phaidi. Nogo phaiya kheno ang tini khanani school o ani homework khaina nango, maths khaina nango, porina nango, abono wansukya. Abono khe borok chaitokya go. Ang bahai khe maths khainani, ani maths ni bahai khe ang speed khainani. Ang bumsuk speed khe maths khlai mano, abono borok wansukya. Borok khai mane hamya samung. O hamya dige no bahai khe thangnani, abo wansugo ta. Saimanya tom kono wansuk borok sikuk na siya. Abo ang chwng, nwng ang saibo kono phaida kwrwi. Sinai borok hwnkhe chwng jesuk phano sadi, ya saya toni borok siwi no thangnai. Hai diba? Guys, so, kok kwrwi, jotto ani bayap songno please ani o channel jodi katal hinkhe bo norok subscribe khaina ta pokdi, ang norokno request khaio. Hinkhe khana haino hai norok bai baksa live stream malainai 8:30 to 9 PM ni bisingo. Okay, 8:30 to 9 PM ni bisingo around 8:20, sorry, 8:45 rogo ang live video phaio. Hinkhe khana bo haino hai norok baksa live video malai phanai. So, tapsa jori jotono hor kaham, tai good night jotono, tai ani o video no like khai kongkha ba like khai di, joto ani viewers, takhuk tai bukhuk songno, jotono hor kaham, tai good night to all, khana malaina haino hai, jotono hor kaham. So, last ending ko, Tiprasa dopha ayuk loktuk, hambai, kubui phaikha, hello, kubui langma, hello, kubui langma, hambai. So, paithak ka tabuk, last ending ko, khana malainai, haino hai 8:50 PM. 8:50 PM norok baksa malanai. So all of you guys, I love you and thank you so much for coming to my live streams and thank you for chatting, texting and talking with me. Okay, thank you and I love you all of you guys. Belai no hambai, tai hor kaham and good night. Bye bye. Love you all. Okay, dara hambai kaham. Tongdi dara nung hor kaham. Okay, belai no hambai. Khana o 8:50 ma hai khe, 8:45, 8:50, 8:45 o ang malainai norok baksa, norok phaidi ani live stream o. Kaham kok no twiwi phaidi, kaham topic twiwi phaidi. Je emon khe topic tubudi, ano questions khaidi, taki lukuni hamkrai wngnai, je nai tongnai rokni bo hamkrai wngnai, jotoni no kaham wngnai. Amo hai khe kaisa motivation ni kok no tubui kunui phaidi, chwng amo hai khe ani video ni bisingtwi kok rok salainai. Buji khe da, Gobir Officials tai Kubui Langma ani channel o amo hai no ang amo hai khe no kok sao. Bui baksa baksa live video phaikhe suduk live video kok simi sao. Ang khe amo hai kok saya, ang khai kaisa kok no tongkhe aboni motivate ni kok sao, abono ang bahai khe buino bujugwi sukrubui sanai, abono ang chai tongo. Okay, buji khe da Gobir Official da Gobir, please, o Kubui Langma, and thank you. Okay, good night, guys. Good night, guys. Good night, good night, all of you guys. Good night. Hor kaham tai imang kaham nukbai di jotono. Bye bye.